hihtheihna om hi. Amen. Amen. Topa bawlsa singkung lopan le khuakunte khempeuh a bawl Topa, tuinakte a bawl Topa, tua Topa min, Topa, i Topa liatna tuni in gen ni ci leng gen zo lo ding, ute naute. Tuni in ah Topa hong itnate, ama letzia, ama sanzia, ama thupitzia tuni in ah ama minthanna nei khawm lai ni. Topa Pasian, nangma khut a na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin, ute naute, i Topa hong itna lungngai kawm ni maw? A thute ngaihsun kawmin Topa min phat ni. Tuni in ama hong itna, leitung a natna sanna, lungkham sinkhamna a om lo hi lo hi. Sihna natna kawmkal panin Topa in hong itnate, hong huainate lungngai kawmin Topa min phat ni. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlak ah zong, singlak ah zong ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa hang mai ka za. Muangsak dawn pan, muang thu sun ka hehsuk ciang, lui ging za in, lui dang hong nung hiam. Amen. Tua ahih ciang i khutte lam deng, ute naute. Topa bangzah na lian. Oh, Topa bangzah na lian. Amen. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Itna sang penpen tawh it, vantung a mang kong biak uh Pa, nong itnate, nong cing nong kepnate, nong lainatnate, nong huainate kicing na min siangtho hong phat masa ung. Pa aw, tuni-in na tate biakpiakna kipan ding ka hih man kote tawh omkhawmin Pentecost Kha Siangtho na buah mah bangin tuni-in kote tungah, mimal kim tungah na Kha Siangtho hong tungsak ta in. Ka hun ka vai khempeuh uh Topa nangma deihna bangah nong zatpih, nong zekpih, nong kalsuanpih ding utin sihna pan hong tankhia na ta it ka Topa Jesu min tawh ki-ap ung, thu kong hong ngen ung, sangin Pa aw. Amen. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Topa in Sabbath nopna thupha mimal kim tung tungsak ta hen. Tuni-in Topa in a lamdangin ama maipha eite hong musak in, i sunmangte mualsuah in ah, a beisa kum nih lai-in i zat theih loh Sen kum thak Topa thunungta tangkona khatvei zang kik thei manah lungdam hang. Biak Pasian pahtawina sang pen tang masa ta hen. Ai le masa in ah na kinoset photphot un la maw. 恭喜發財 na kici phot dih uh guai. 恭喜發財. Mai tai hiuhiau na kici ve uh teh, mai gum khawng na kici uh a le bel Happy Sabbath teng bei dih ve. Happy Sabbath beisak nuam nai lo hi aw. Khuamial mateng zica zong zom lai ding. Mate. Lungdam hang. Mihingte in bangbang gel ta zongin ah Topa deihna bangin bekin ah tangtung hi cih pen tuni-in ah i mit tawh i mu a, i mimal kim in ah i thuak ngiat hi. Tua ahih manin ah a lamdang Topa hoihnate lungngai in ah, Topa aw, hoih mah si cia maw cici-in ah lungdam i kohkoh nak leh i biakpiaknate pen hong namtui mahmah in hong hing silsial ding hi. Halleluiah. Lusu man cih bang om lo, thugente sawt lua cih bang om man lo ding hi ve. Topa tawh kizopna i neih nak leh hun sawt lua cih bang om lo. Biakbuk ah Pasian bia ding i pai nak leh ei le Pasian hi in ah hun pen cingbaih sia, manlang sia. Mate, biakbuk ah Pasian bia ding i pai nak leh amah tawh kimu ding hang a, Zekhe mah bangin ah, mate, i Topa inn ah tam nuam ngiat ding. Halleluiah. Lungdam hang. Ai le i siate khatvei maitang melpulakna khat nei pak ni mah tawh. Sia Pau, Pastor Pau hehpihna tawh ding inla, hua lam mai lam ngatsak uh. Khut na beng ziahziah uh. Sia Mung San, speaker gel ding sama sia, hua lam na ding khawm lai uh, sia hehpihna tawh na ding, hua lam na ngat lai uh. Ok. Sia Mung San, Pu Tang Sin Lai. Tua khit ciangin ah Sia Eddie Mung, hehpihna tawh tutna pan na dingsak la, hua lam na ngat lai uh. Khut na beng ziahziah uh, na ding lai, Sia Mah Lang Man. Halleluiah. Hua lam na ngat lai uh. Nakpi na ngaih zaw den khut beng lai ni le, Topa phatna hi ei, Topa phatna maw. Amen. Lungdam ei le, na tu kik uh. Tua i khut betna pen Topa pahtawina hi. Hai le. Tuni i hun pen khen thum in ah khen ding hi hang. Thugenna le lasakna bekbek hi ding hi. Buhsi le aksa vive lel ding maw. A duh lo ta ding bel sapa lo zong om sam in ciah mate. Lai Siangtho mun khat sim phot ni maw. Topa kammal mun khat hong pulak nuam masa ing. Phatna Late dawng 126, tang 3na. Phatna Late dawng 126, tang 3na hong sim nuam ing. Topa in eite adingin na lianpite bawl khinta ahih manin eite lungdamin i kipak hi. Halleluiah. Topa in eite na lianpi hong bawlsak ahih man lungdamin kipak ngiat ding hi hang. In hun sauvei hong la kei ning in ah, i siate, i zinmangte zong mel pulakna nei khinta ahih manin, tu-in ah amaute hun i pia ding a, zingsang lam in ah Pu Tang Sin Lai, Sia Mung San in ah hanthotna hong nei masa ding a, zom ah Pastor Pau in hong nei kik ding a, nitak lam ah Pu Tang Sin Lai in ah hong nei leuleu ding hi. Khangnote that zaw i ci a maw? Nih vei ngah suak ding hi. Tu-in ah dentak ciangin sumpi dotna tawh thuapa ven ni mate. I pumpi bek hi lo in ah i neihsa tawh Pasian bia nuam hi teh. A siate na kiging un la. A masa in ah Sia Eddie Mung phatna la sa ding a i sam ding a, tua sungin ah a siate in ah khangnote in sumpi hong donsak na ding in ah Jesu min tawh cial hang. Tu-in ah Topa pahtawina le a tate i muakna in ah khut beng ziahziah in ah maw, i hunte zom to ni le. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam mahmah ei. Pasian min phatna kong neih ding pen ka deih mahmah lai hi nidangin. Tu donga ka deih maw? Inah U Mang, VC Mang i sakhi inah Topa in hih ciang kong tun theih nadingin ah, hih ciang i kalsuan theih nadingin ah, Topa in hong kep nading, hong phawk tham dingin kei le ka innkuanpihte in bang hi lel hiam? David i kammal la a hong atkhiat uh la Pasian min phatna hong nei ding hing. I vekpi in sa ni maw? Thute ngaihsun kawm inah. Hehpihna tawh volume tawmcik khat hong khatsak lai mai bang siate. Khat vei lai. Leitual mim bang ka pian lim, sanglim mel zong nei lo hi. Tun zong thei lo sian mang mel mah ing. Hih hang Topa thupha tawh nau bang kei ka seilian a, tunu in a sian mang in a phawk thei ing. An bang hong it tung sian mang le mu bang ka ngaih-tut le zual, sian mang itna lam bang pak thei ding. Nau bangin nong pantah in biakinn ah hong kha den a, tehpih om lo sian mang aw na min phat ing. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kep nading, Topa aw nang ading kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Bangci bang phat thei lai ding maw? Bangci gen thei lai ding maw? Gensiam hi leng vanmite bangin, sasiam thei leng Zion lai, Topa aw, phat nuam ing. Ka pal lai ni na min hong pahtawisak aw. Khatvei ni ciang ka lei nunna mual ah hong liamsan ding a, hankhuk sungah sam bang zal hun ciang, kha muangsa le lungmuangsa in Topa aw, na ka lim sung lakto ni ciang Topa aw, hong mangngilh ken. Hih zah a ngaihsut tham ding, hih zah a nong kem nading, Topa aw, nang a ding kei bang hi mawk kei hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong kai nading, hih zah a nong kem nading, Topa aw, nang a ding kei bang hi mawk ka hiam? Hih zah a nong lainat ding le thupha hih zah nong piakna, ka innkuanpihte ding bang hi mawk ka hiam? Ka innkuanpihte in bang hi mawk ka hiam? Topa minthanna hong tansak ta hen. Hai le, Topa min hong phatsak tapa, Topa in zatsak semsem hen la, tuni-in Topa tungah i puak kik, amah biakna dia i ken sumpite amah khut sungah apna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim Pa Pasian, nangmah maipha na tate nong ngahsak man na min siangtho kong pahtawi uh hi. Na minthanna vangliatna kiphat semsem ta hen. Vantung na deihna kicin mah ko na tate tungah zong nangmah deihna kicingsak ta in. Aw Pa Pasian, tuni-in ah nangmah kong biakpiakna uh ah ka pumpi ka lungsim bek hi lo in nong piaksa thupha sumpite tawh zong nangmah mainuai kong zong uh a, nangmah mainuai kong kilui uh hi. Hih sumpite a namtui in sansak in, na minthanna gamtang zah in zatsak inla, hong pia mimal kim tawh van thupha lei thupha tawh taksa damna kha damna tawh hong dipsak ta in. Jesu min tawh khut siangtho ap in thungen Topa Pasian. Lungdam hang. Tu-in ah Siama Langman Topa min phatna sa dingin i sam ding a, tua khit ciangin ah Topa kammal pulak dingin ah Pu Tang Sin Lai hi ding hi. Dentak ciang hun nihna hun thumnate zong om lai ahih manin lasa dinga a kiging mate a sawm khinkhiante in ah hong kisap nai kei leh tua zong na telsiam unla, chairman dingte tawh na kithuza un cih maw, tua hong theisak nuam ing. Tu-in ah Topa min hong phat ding a tanu le mate Kha Siangtho i muakna na khatvei khutte beng ziahziah lai ni le. Halleluiah. A masa in ah Pasian in ah lamet lohpi ci ding maw, lamen mahmah ci ding maw? Thei khang, ama mi siangthote tawh hong kimusak ahih manin ah Topa tungah lungdamna ko masa ing. Ko bel tu dong vanleng tuangtuang lai tawh kibang e. Themkhat hi melmul pian maw? Na hoih hi Topa cih tawh Pasian min phatna nei khawm ni. I vekpi in sakhawm ni maw guai, theihsa sa ih teh. It's 10:25. To hear your notifications, follow the notification on your phone to turn on notification access. Zingsang ni thak khua vak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten ding nong guan hi, ka sabuai tung an nong lui hi, ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Zingsang ni thak khua vak pha, sun le zan hun hoih hun manpha, nisim nong musak nong zangsak hi. Sil le ten ding nong guan hi, ka sabuai tung an nong lui hi, ka sapna khempeuh nong cingsak hi. Topa hih zah kei nong phawk ding, kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian bel pan kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zaw lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi, na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei, ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntungin nang kei tung na hoih hi. Hauhna tawh lei thei hi lo, a dik ding huih siangtho nong pia hi. Nitang guahtuite zong nong pia hi. Haksatna ka thuak hun ciang, na itna a kiam hi tuan lo, na hoihna a thuk zaw nong musak. Topa hih zah kei nong it ding, kei in kua hi lel tak ka hiam? Kumpi lian bel pan kei nong itna. Mitmuh thupha hang bek hi kei, na hoihna kiciangtan thei kei, kam gen zo lo tampi om lai hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kha ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei hi. A tawntung in nang kei tung na hoih hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntung in nang kei tung na hoih hi. Na hoih hi Topa, kei tung na hoih hi. Na hehpihna kei a ding kicing hi. Lungdamna khitui ten cin zo kei, ka kammal ten zong cin zo kei. Ka kha tawh lungdam la san kong phat hi. Khutte lamto in nang kong bia ding hi. Ka hun khempeuh na khut sung om cih thei ing. A tawntung in nang kei tung na hoih hi. I phat Topa'n minthanna ngah ta hen. Hawle, masa in ah, Topa'n mun tuam gam tuam panin hong kaikhawm in i lamet hun sawtpi tak tuma kha, kha nih kha thum bang pai khinsa pana i lamet, i lametna ah zong gamlapi taka i lamet ahi tuni in ah a takin ah hong musak ahih manin hih ciang dong hong makaih ahi i biak Pasian minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Amen. Topa hoih in a hoihna mu dingin lamen leng a hoihna kimu semsem a, tua a hoihna i muh ciangin ah amah kimuang semsem hi. Te tuni in ah hih lai-ah pawlpi makaite le pawlpi mite i vaihawmna Topa'n lemsa in ko teng hih tai mun hong tung thei ka hih manun ah nakpi takin ah lungdam hi ung. Thumakai zong hon khat hong nei leng zong kilawm hi mah napi in ah, dam takin ah hih bangin ah hun zang to zel ding in ah ngaihsun ni in ah, pen kei i laptop pen. Ok, Sia Lenpi nong bawl in cin. Ok, HDMI one more two ang hi ngial in cin. A cia in ah hih lai pan in ah lim hong dawk ding hi. Tua ciangin ah sermon limlim pen PowerPoint vive kibawl hi in ah, tua ahih manin ah tawmcik khat hih tungah pen kinga mahmah mai ding ahih manin ah kitelsiam ding hi hang. Mundang ahih leh projector tawh hi in P6, P8 pat le ah lim a kilak deda den kei hi in ah hih lai-ah zong a senpi ding in ah lamen ni. Ok, lam ei leh. Lungdam ei, Sia Lenpi, talent na nei mahmah ei. Ok, lungdam hang ei leh. Ka min Mung San hi in ah, India pan, Mizoram pan hi ing a. Ahi hangin ka tenna, ka hun tamzaw pen Kawlgam ah zang hi ing ci a masa in gen nuam ing. Tua ciangin ah tangval lah hi lian lo ing a, lah papi lian lo in ah, cih dan khat a om lenglang in ah, a kisam khat zong om le kilawm. Ok. Lungdam in ah, gamdang panin ah ei Kawlgam ah tangval pawlkhat in zi hong la in ah, kei lungsim a om pen bang hiam cih leh en gamdang pan zi leh lak sop ding e, cih ka gen hi in ah, a tu dong mah kimu zo lo hi maw kei guai. In ah Topa in ah inn nuainu khawng hi mai ve mite. Sabbath ni Sabbath School Divine Service hi nai lo in ah Sabbath School zaw ah kamsang nu in bang gen hiam cih leh, hei thei a leh Sabbath School ah testimony genna khawng zong zang lel un, hun nuam tak zang un ci in ah hong gen hi mai in ah, tua tawh kizui tuni in ah sermon gen ding hi hang, thumakai tamsan hong kini aw. Ok, lungdam hang ei leh, tuni a i thulu ding ah konte, wa a nunglamte in i mu zo tam ah. Ok, lungdam ei leh, tuni a i thulu ding in ah bang om hiam cih leh, bang tawh na buai cih hi ding hi. Thu tampi tak gen ding om to in cin, thu tampi tak gen to ding hang a, siapa pastor pan zong gen in cin, ken zong hong kilaih to bialbial hi a, tua ciangin ah tampi tak na lamet uh hong tung nai kei phial zongin ah hong gen na in teh ci in ah, na ngak le uh cin hong ci nuam ing ei aw. Ok, bang tawh na buai? Number two, bang hiam na buaipih? Cih tawh tawmcik kikum ni hi ei maw. In ah tutung pen gospel hih ministry hong pai ka hih manun ah nungak tangval khangnote in ah zawl thu tam khol lo ding hi. Pu Tang Sin Lai in zawl thu bek a gen hi lo zaw a, Pasian thu a gen hi zaw a, zawl thu pen khangnote muk a cikhum i tatna hi lel hi. Mete. Zawl thu tawh khangnote zol leng kizol kingah ziahziah hi ei. Tua ciang tua pen Pasian thu en na bak lian ding e. Tua pen i ngaihsutna hi zaw ei aw. Zawl thu lo zaw zong i gen thei om veve ci ni ei. Ok, nisimin ah Satan in hong ze-et in ah, vantung mite in ah hih lamah pai in hong ci hi. Tua ciangin ah Satan in ah hih lamah pai in hong ci leuleu hi. Tua ciangin deihna lampi nih hong om ta in, pawlkhatte hih lamah a pai zong om e, hih lamah a pai zong om e. Ka genna bang om hiam cih leh maw, hih lamah a paite i pai tungin nuam mah e. Sianpi lua. A tung teng bel nuam lel e. A hangin hong gen dih ning ei maw, sisan khawng i luak ciang lem nawn khol lo hi. Ka lawmte khat zu dawn nawn kei ka cih leh hong dawn nawn vet lo bang, tama si ziau e. Si ci dawn nawn nget lo hi guai. Ngawl dan hoih sisi ding tuan te pawl. Ok, ban a pai ni aw, tua i thulu i kei leh. Ok, Job a lian 14, a neu 1 le 2na bang hiam cih leh, mihingte nuntak hun tom mahmah a lungkhamna tawh kidim hi. Ute naute, Malaysia Zomi Adventist te hih hong ngaihsun dih ve. Job in maw, Topa thu a tel mahmah Job in hih gen ahi ve. Mihingte nuntak hun tom mahmah a, tom cih takin tomin tua a tom bek hi lo in ah, tua tom kal sung zong lungkhamna tawh kidim hi. Kitel mahmah i hih munah. A kei zong nidang lai-a ka kum 17, kum 18 to kim, 20 kim hi lai ding ka kisak leh, ka kum ka kituat tawh leh 27. Mi nin thu gen ei ve maw. Kum 27 na hi to e. Tua ciang tu zawh kum 3 pai lai leh kum 30 hi ta ding. I ut a i ut kei zong, zi nei kei zong, papi mel kipu ta ding ahi ve leh. Ka genna bang hiam cih leh ute naute, i hun pai hanhan hi. Hong sim lai ning aw. Amaute paak bangin khangin keupak uh a, ni lim bangin pai hanhanin mangthang uh hi. Simkhiat kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Ute naute, i nuntak hun sung maw pai hanhan ahi maw, na kum kituat lecin aw, hih ciang na hi mai na hi. Nungak tangval hong i kisaksak leh pawlkhatte von na kitawi dimdem ta. A tua mah a Topa phawk se lua i om om lai pen hangsan mahmah hi a. En hi lo, hih limah en pak le hangin ah kitel mahmah hi. Hua lamah nahteh a hing a ngek mahmah hong om in, ciangin hong ham tektek in, a hing yaung, a seng yaung pen, a yaung hong piang in ah, a hua yaung ah hong piang in ah, ciangin ah tua bek a lungkim lo in ah, hong keu, hong keu, a tawpkhak na keu in nahteh keu hong suak ziau hi. I nuntakna tua dan hi ute naute. I maw, khangnote khat e. A nu tawh kitawng e. A nu thu mang lo. A nu thu mang lo in a nun vak kei uh a cih vak teitei e. Bang thu piang? Skat nuai a cycle tawh lut phen skat in a lu gawi zan ziau e. Aw, hih nuntak hun sung tom mahmah in ah a nu thu na mang zaw peuh leh aw cih pen a khonungah a nungta laite i ngaihsut hi mawk ei guai. I mai-a a paisate i thangsik pen ei khangthak leh tu laitak a nuntakna a nei laite in sik ngiat lo ding hi hang. Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Ok, hih en ni aw. Jeff, bang a le hi pa min? Amazon? Company neipa Jeff Bezos in ah, tu laitakin ah million, dollar million tampi sum zek ahi ve. Na khat bawl nanga zek ahi ve. Tua pen bang bawl nanga zek hiam cih leh a sum hi zahtaka a tam pen dollar million, dollar a tan lom pen zatui nam khat bawl nanga zang hi. Tua zatui nam khat pen bang ding hiam cih leh tua zatui a ne peuhpeuh kum 150 nuntak nang bawl hi. Bawl in ah tu laitakin ah lawhcing zo nai lian loin tua pen hih ama dingin a project lianpi khat hong hi hi. Le ute naute ngaihsun aw le, dena i Lai Siangtho simna bang ci ei ta? Mihingte nuntak hun sung tom mahmah a, tua zong lungkhamna tawh kidim hi cih nuntakna sungah mite sawtpipi nuntak sawm in ah hanciam uh hi. Hih hong gen dih ning tuni in ah ei teng zong sawtpipi nuntak sawmna leitung sangin ah tawntung nuntakna dingin buaipih huai mahmah hi. Halleluiah. Hih hong gen ning aw. Banga na buaipih tun? Gam nihna om. I gam hoih lohna hangin hih mun kitungin banga na buaipih? I hun tom mahmah sungin banga na buaipih? Ale, hih lim en le hangin ah kitel mahmah i mihing nuntakna. Hong gen kik ning aw. Naupang no mahmah lai ka kisaksak leh ka inn vua tangval hong om ta mai e. Kuate, ka sanggamte tate hong tangval to ta mai e. Naupang mahmah lai ka kisak leh kamsia kei leng ta a kineihna hi mai e. I hun theih loh kal pai hanhan hi. Khangnote Topa'n hong hopih ngen ta hen. Tua kawmkal a thutak mel om lo a ciamnuih bawl a nuih haha nuih haha teng tawh i hun beisak kei deuh ni guai. Ok, kitai nai kei ni, thugen masak penpen na bel mede. Kitai nai kei ni. Zinglam thai lamah kitai ni ei maw. Ok, taka luai om in ah. Ciangin tua luai khit ciang naupang no kum a kha 4 khang a kum 1 kum 2 kim tai belbel thei in, tua ciangin ah tan 1 tan 2 kah gual hong hi in, tua ciangin ah hong tangval to in ah mobile phone tawh sam bang hairstyle hong nei to in, tua teng hun hong lem hong kheng tua tawpkhakna papi hong hi in ah, papi ciangin ah putek hong hi in ah, tua banah a tawpna sihna hi ziau lel hi. Hih hi, ute naute, i nuntak hun sung pen Paunak in bang e, Late in bang gen hiam cih leh, ka nuntak sung nite uh kum 70 sawt a, ka hat uh leh kum 80 a sawt hi. Tua hi napi, tua hun sung kikal lungkham hun le dah hun hi a, tuate manlangin bei-in ka lengmang uh hi. Le ute naute, ka gen nop pen hih hi ta ei. Kum 70, kum 80 bek nungta i hi aw. Tu hun ciangin bang ko Kawlgam lamah bang, Lamka khawngah, Mizoram khawngah kum 60 a val kitam nawn khol lo hi. Le ngaihsun aw le, kum 70, kum 80 bek nuntak hun sungin banga na buaipih? Ute naute, tua na buaipihpih pen e, tawntung khom zaw maw i kei a leh, tua na buaipih in kum 70, kum 80 bek khom, kum bangzah khom dinga na buaipih in Topa'n hong hopih ngiat ta hen. I maw, i lu le i taw bang phawk man loin sum zongin kibuai mahmah i pawlkhatte. Ahi hangin tua a sum in kum 70, kum 80 zong khom loin ah, a nuntak hun sung bek khom hi. Banga i buaipih? Topa a hoih ka sak dan kei nuntakna, ka masuan khempeuh, hun awng khempeuh, sermon gelhna, Pasian thu gen ding, gospel, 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 kei buaina pen tawntung buaina hi. Halleluiah. Ka gen nop bang tuni-in ah, banga na buaipih khangnote, sun kim lunggulh zan ciang zalmang i cih banga eimah ah om? Banga na sun kim lunggulh zan ciang zalmang? Tedim pan Kawla mawtaw tuang suk in ah, ka gei nupi khat tuang ahi ve. Hong en in ah, Sia Mung San ni a ci, hi mai ngei ci. Lawipul a thu gen ngei ni a ci, gen ngei mai ngei ci. A kong thei mah ve ci dong bet thuah e. In ah, mi thei a, i nuih sawh lo, ei gete beng se lo ding e. Ei bek a nui lo ding e. Nui le giate beng se se mah. Hong bet, hong bet tawh thuah in ah, cia, tuang suk kei ve ua. Ci ua dim u kho, kho khung phei teng pai kei ve ua. Mawtaw tuang suk in ah, amah hi lamah paden pau ah, ka tak lamah. Kei amah zom lian ah om in ah. Khuadak dak, khuadak dak in ah. Ui, sia ci. A bang a ia. Keel a nak ta mei ci. Ka gen nop bang, hih nupi nu mawhsak keng. Ahi hangin ka gen nop hih hi. Ama buaina a lungsim ah a dim pen keel a na hi ve. Ute naute, banga na buaipih? ZSC te, lengla zong khat a dim a le thei keng. Ko gospel te zong banga i buaipih? Hih hun tomno kiu sungah banga i buaipih, Topa in hong hopih ngiat ta hen. I maw? Pawlkhatte maw, ama paikhialhna kimu lo in mi paikhialhna mu mahmah. A nop bak na ka Mangpa. Ama kicinna mu ngiat lo, mi kicinna mu mahmah, banga na buaipih. Kum 70, kum 80 sung bek hun nei hi hang. Hih hunin bang hiam na buaipih? Nung deuh inah World Cup kisui inah, Argentina ten zo hileh kilawm inah hong gen ngeingai uh cia, kei bang tawmcik a final uh second 10 khawng ka en tam. Revival ka neih tak cianga en man vet lo, second 10 khawng ci en zal inah cia khawl. Inah tua munah tua mah inah bang om hiam cih leh, Messi te i suih ding zan, Messi te pen bang gam hi pak a le, tua a zote inah. Ok, tua inah Messi te i, Argentina te i suih zanah papi khat chairman sem ding ahi ve. A chairman sep kala bawlung puai na man ding. A la ya chairman tu a lungsim pen wah bawlung puai a om. Ute naute, i nuntak hun sung banga le, i khangno tung lai khawng i lawm ngaih nu, i lawm ngaih pate i lungsim sa om ngeungeu mate. Tua te la zong phuak ve, sun kim lunggulh zan ciang zalmang. Kum 70, kum 80 sung inah na sun kim lunggulh zan ciang zalmang banga a tamzaw Topa hi ngiat ta hen. I maw, sau vei lo ai maw guai, sau vei lo ai maw. Kum 3 hong pai leh kei kitawt leng, kum 3 hong pai leh kum 30 hi ding, tua ka nuntakna seh li suah seh, seh khat le lang bang a zang to khin hi ta. Tu laitakin na lau lo kei un la, papi nupi kum 50 a kheng khinte pawl ni tum hiaihiai ta hi ei. Pitek nupite khawng maw mi gen siatsan hi nawn kei. Papite zong piangthak ta vo, i hun pai hanan hi ei. Amen. Khangnote zong tua amen a ci teng zong i hun tom hi ei, den ciang pai leng maw taxi nong taih vak leh bang ci ding. I hun hoih tak ngaihsun ni ei maw. Ok, ciang inah Argentina ten sui inah amah ya chairman sem ei ve. Cia, tawmcik lusu pian kha e. Lusu kha inah sermon pa inah sermon limlimah koi tak zaknop pen hiam cih leh i genkhiat kammal Topan thupha hong piaksak ta cia zaknop pen kici. Sermon khempeuh maw. Tua ciangah i genkhiat kammal Topan thupha hong piaksak ta a cih ciangah mipiten amen a cih inah hong phawng e. Argentina ten a zo nang ci e. Ani kena. Cia mit nui ngengai e. Tua a ka gen nop em ci ute naute, eimah ah banga i lungsimah a lian penpen. Eimah a lian pen. Lawmte khat bang na i manphatna tuat ding hileh bang tawh tuat? Zuthawl tawh tuat e. Gizan hi ka puan bang zah man, tua zah man ci. Aw, tua zah in ven zuthawl tua zah lei thei ci leng ei lian lian. Ok. I buaina tuamte kincin hi ni le aw hi taka papi pa. Le necktie tawh, bag tawh pai inah banga le a delh a mai-ah dollar delh hi. A mai dollar delh inah tua ciang inah taisuak inah dollar hon khat ngah ta hi. Hi ang kap leng kidawk kei in cin. Kidawk lo mede. Dollar hon khat ngah ta inah tampi ngah beh semsem sawm inah hong pai inah a tawpna lungkim zah ngah ta ei maw cih ciang inah hi a nuai-ah lungkim zah a ngah ciang inah the end, a tawpna tung ta hi. Ute naute, hih leitung nate maw, paunakin bang gen hiam cih leh maw, Mangkangte paunakin bang gen hiam cih leh maw, leitung nate lunggulh luatna pen tuipi tui dawn tawh kibanga, tuipi pen al ahih manin i dawn ciangin i dangkeu semsem hi. Hih leitung kingaknate ah bangmah lungkim om lo veve ahi a leh tuni inah leitungah kum 70, kum 80 ciang bek a khomnate buaipih sangin tawntung a khomnate buaipih zaw ni. Topan hong hopih ngiat ta hen. Aizawl mihau khat om inah si ding hi ta hi. A sih kuan ciangin a innkuanpihte kiangah koi i sum kholte hong la vo ci hi. Tua Aizawl mihau pan a sum a kat a kat a, a case hi mai bang a, a lom a, okay, a sum a lom a lom a hong lakhia e. A lom a hong la inah a lupna gei koi inah tua Aizawl mihau panah tua a sum lomte hong la in a lukham khawng hong kham in khawng a khawng hong kawi in a delh phah ding khawngin tua sum dep phah in khiatna om loin ama om natna lungno in ne semsem ne semsem in tua sum teng khempeuh nusia hi. Le ute naute, hih ngaihsut ni aw. Queen Elizabeth I in bang gen hiam cih leh, Queen Elizabeth I in bang gen hiam cih leh, i ut bangin i nungta a, ahi hang hun pen letmat khat na leng i lei thei kei hi ci hi. Bang om lai hiam cih leh, Mangkangte laigelh siam mahmah Bob Orben, khangno laisim hatten thei dih hang in ah, Bob Orben in bang gen hiam cih leh, hun pen i neih manpha penpen hi napi i mawk beisak pen hi ci. Man na dih guai. Hun pen i neih manpha penpen hi napi in ah i mawk beisak pen hi ci. Le hih hun sungin bang a leh i buaipih guai tuni in ah. Hai ve, pangpi ah kikhop, lockdown khit ciang kikhop tung a thum veina khawng ei tam. Tua kikhawm in ah ka lawmnu tawh lut kei ve ua. Tua khawng a, tawmtawm ci ni maw, thu le la tampi tak om maw. Tua ciang a ding in ah worship laitak ei ve. Ding in ah ei dong lawp lua la sak ei. Tua ahi ciang la kong sa, hong honpa ka sak le ka lawmnu ka liang ah hong beng e. Hong beng in ah, mi la sak tui laitak maw. A bang a hia ka cih leh, en ve ua nu samphi hong kilawm na sa nang ci e. Numeite bang a i buaipih i hun tom mahmah hi. Queen Elizabeth in maw bang gen hiam cih leh maw, i ut bangin i nuntak hangin ah hun pen letmat khat zong i lei thei kei hi hong ci in ah, bang gen lai hiam cih leh, hong gen leuleu na ah, a sih dektak ciangin ah lungkham lua mahmah in kap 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 mai hi. Queen Elizabeth nitum theih lohna gam a kumpinu ahi maw. Hong kap kap, hong kap kap in a tawp khakna bang gen hiam cih leh, aw hun i ci aw ei, letmat khat bek zong pound teng khat in lei theih ding hi leh aw, letmat khat na leng zong ka lei nuam hi, ci ngaungau kawmsa in ah leitung hong nusia hi. Ute naute, hun aw i neih laitakin e, ei e, koi bangin i hun i zang tam, amah lo dan khat om ahi ve. DL Moody, thugen siam minthang pa in bang gen hiam cih leh, a sih kuan ciangin ah bang gen hiam cih leh, Queen Elizabeth bangin hong pau ahi ve, DL Moody zong a sih ding a. Bang gen hiam cih leh, hih maw sihna? Sihna na ci uh hih maw? Nuam si e, ka tawldam si e, ka khamuang si e, hong ci hi. I gen hiam cih leh, hihte gel in a nuntak lai un a buaipih uh kibang lo hi. I hong gen hiam khangte, nute pate, leitungah maw i zon bangbang kimu lo hi. I meh lo hang leng mahmah leh i ngaih kimu ve hi. I zon bangbang kimu hi. Sum zongten sum hong mu hi. Pilna hong zongten laisiam khol kei leh tawp khat a BA MA hong la veve uh hi. I zon bangbang kimu a, tua i zon bangbang i hun zatna in ah i sih kuan ci thu nakpi takin khin a, tua khit ciangin, sih khit ciangin tawntung a dingin ah hong tampi tak thukhenna hong la hi. Khangnote, nang na hun bang zat na hiam? Pope Innocent. Pope Innocent in ah, a kum zah in hong gelh ding in ah, Pope Innocent in ah bang gen hiam cih leh, bang hiam cih leh, teek nuam lo e. Kiteek nuam lo e. Nupi pawlkhatte zong mai vun ton lohna e, mai vun bang e. Hih a teek a vun cuar a cih Mizote bang a. Vuai. A vun vuai, vun vuai. Ut lo a ciang ua numei pawlkhatte zong meh khat a tat kei ve bang a. Tua khat a kimawhsak thei om kei, a kihoih nuam vive hi numeite, a sih dong uh kihoihsak nuam, nikten puan silh ci. Tua bang a papite zong a sih dong a zite uh it ngiat ci. Papite a thukim, nupite a thukim lo ahi ve, ang thuman ahi ve tua. Ken ka theihsa maw. Ok. En ni le aw. Pope Innocent in ah, tua dan a amah teeksuah nuam lo e, vuai nuam lo e, guai nuam lo ci dia, Tedim Saizang Sihzang te, i pau dan kibang kei in ah. Nung a kinial ngeingai, hei sok, nei sok, ngei sok, kinial ngeingai e. Za kei hong dong uh. Nang bangci ngaihsut na hia ci, kei ngaihsut dan gen ning ei maw. Tedim, Saizang, Sihzang, Teizang, i gen dan kibang lo, i lawh dan tek a man ka ci hi ve. Tua dan a man hi ziau le. Ok. Amah zong vuai nuam lo, guai nuam lo ciang a bang hiam cih leh, naungekte i sisan pen amah kikap lut hi. Ute naute, leitung mite maw, hih tongkal nuntakna, khua-ul sisan luanna, khitui luanna, sawtpipi nuntak sawmin, Amazon company ten bangzah tang kum 150 nuntak theihna ding bawl liang uh ahi a leh, ei tu a maw tawntung a dingin a kisak huai mahmah hi a leh, tua ahi ve gospel i cih, tua ahi ve lungdamna thu i cih bang maw, tawntung nuntak theihna ngaihsut ahi a leh. Tua ciang tu leitung ah mi tampi takte buaina tawh kidim in ah amau i kidemna bang maw, tua ahi te thei khang hai bawl ka bel hi kei. Kha bei lawm lawm maw, ka tuan uh leh na, ka tuan uh sa. Hih tak khawng zong ngiat in cin. A bekbek a a thu leh hih takah TV khatah a nungah om khempeuh kimu e. Suang khawng naih leh tit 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 ci mawk e. A tua veve suang i taih lai leh bel guai hawl dah mai ni mete. Ciangin ah a mai-ah a mek ding a san khat om e. Tua hong mek ta leh sia VC mang lau sa mawk e. A tangval khawng pan a khang hi khat a ding na hi sungah VC mang om mawk ci koi zen e. Mawtaw na si mahmah hi. India tung deuh a mawtaw bawl khawng bang hang ci leh lamkawi na panin na muh lohna lam pan mawtaw hong pai leh tua pen lamkawi ah na muh mawtaw hong pai ci a mawtaw hong hi e. Hang a sung ni. A lawmte khat i mawtaw le om ci leh kipung zenzen mah le hoih a sik buhte hoih mahmah kah pasiat ciangin ah bangzah tak a sang pan a kipung bial zongin ah a mawtaw pen hi ci leh pek ngei lo ni. Ai hangin nisimin mawtaw kipung a misi om veve. Ute naute tua ding tungah om hi om hi na. Eni aw. Bang mawtaw i tam te kidemna hi in. Kibang mawtaw min ka theih hai mawk a. A ci khawng hi mai e, skat thei veng in ah ko lamah. Four lane zong thei ing e. Mizoram ah hi leh sumo le taxi om lai e. Okay, bang mawtaw i tam thei khang hih pen Dubai a mawtaw hi in ah. Kham mawtaw hi. Khamtui a kizut hi lo in ah. Kham tawh a kibawl ngiat hi. Na mun uh bawl le va pai un la va en un la om in cin. Na op kei ua leh. Ka lunggelna bang om hiam cih leh maw. Mizawng cih peuh. Pai ding in ah hih mawtaw en ding. Khuadak kawikawi ding in ah. Kuamah hong muh loh kal a ua a noh cih man. Tuan kha ding in ah. Tangah tei sing. Ua a noh cih man tuan kha ding in ah. Sui yul puan sungah koih ding ciah velvel ding e. Na gutte i ngei. Sui tang hi cia zong tam man mahmah mawk e tua ci kihau zo ding ve tek hauh ding hi mawk kei ve tua hi leh. A hang a tawm cik tuan leng pen tit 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 alarm ging ziahziah ding hi mawk. Hei, tuan bek tuang kha nuam a ngei ci tet a khat vei bek mu nuam hang maw tua guai. Man kizeihpih tua buai si zen. A ci in ah leitungah inn sang penpen. Skyscraper ci building zong hi lo. Tower zong hi lo. Tua sangah a sang zaw ci mai ni maw. In ah hih pen Dubai ah om hi. Hawle ute naute leitungah i buaipih pih i zon bangbang kimu lel hi i kici ve. Thailand khuapi hi in ah Bangkok. Bangkok khuapi hi in ah en ziau lecin hih ta inn sang pipite hih a lian pipite a nei om hi. Vanleng pan kong etsuk hi, hih khuapi mahmah zong e. Lampi khempeuh tangkeng a ka lai sai. Kaptel khawng tawh kikhai tei sam ei. A kaptelte nam kei vo, kaptel khawm ahi ngei. Kikhai lua hi ven. Ha, na sia lua mai e. In ah nu ei hih van gamla hi nai sam lo kici ngeu e. In ah kei zong khatvei hih mun a pai, Bangkok a pai. In ah ua leitungte khawng a pai phei ding ka cih leh khanglo baih lo mahmah kha e. I ca kipai kha lo hi maw kei guai. He a Pasian min tawh gamla ka tun penpen nitumna lamah Delhi, nisuahna lamah Malaysia. Hih ciang ong tonpih bek Pasian min thang ta hen. Ok, tuang gen pak nuam hi ngei aw. Ciangin ah Seoul khuapi, South Korea hi in ah, Korea menta menta mite om zihziahna hi in ah, nungak pawlkhat tangval pawlkhatte i buaipih mahmahte hih munah om uh in ah, amau i buaina a tuam hi. Ngaihsun ni a tuni in ah, banga i buaipih, i mon i zu, i buaipih bangmah kimu hi. Hotel leitungah hotel man tam penpen Dubai ah hi in ah, zan khat giah a man teng zan, teng 20 pan teng 100. Amalei. Amalei zan khat giah man bek nei leng guai. Ei Zomite kiphasak baih mahmah. Sia Kam Hau in bang ci a niam cih leh puanthak i silh nih ven pai khaukhau ci. Zi a na pai uh ciang maw. Dot a nang dot i ngei aw. I hun ang zek kei ning in ah damtakin pai to ni in ah. Zi a i pai ciang e. A ua puan bel tua tawh kilawm takin ci cih na nei ngei uh na. Kei ang nei mahmah hi ngei. Tedim a ka note khawng. A ua puan aw ei tua tawh kisawt takin ci kilawm takin ci kici ve bang hang hiam cih leh maw. Puan kihau sam lo e. I silh khat kisilhsilh mai tak cia tua yawng pen ei a bang ta. A tua design limlim zi a i muh ciang a tua pa mel paw ta e. Tua ciangah zan khat ah teng 20 pan teng 100 kikal giah man hotel. Giak kha cih thadah tua dan hi maw kei guai. Ka tupa pa uh, ka sanggamnu tapa. An ne khin dim hong pai phei e. Ka meuh lim tei hong ci e. Bang ne nei vua ka ci e. Bawng khe. Hi ta e. Bawng khe. Bawng hi ek cilcilna khe. Meh in ah hong kisial phei e. Ute naute, i life standard kikhaisa lua ing. I maw, ka ngaihsut bang hiam cih leh maw, leitungah kei hi thilthial veve ka hi a leh vanah a hau bek hi ning e cih pen lungsim a a lian penpen hi ta hi. Tua hi ve, leitungah ka buaipih ding diktak ka buaipih hun ta hi. I maw, hih hotel te maw, zan khat tun man tu 200,000 pan 30,000 tua pen, 100,000 tua pen Kawlgam sum ei maw, na tuat ziau un la. Ei ram in ah bangzah tam thei khang in ah. Tua pen hih ah a zenzen ah na tun nop uh leh kal khat khawng bang a cu a booking kholh kul e. Tua ciah na pai sawm zenzen uh leh hong gen un la, booking khol ni ei maw. Booking khol kul hi ei. 200,000, sorry, 20,000 pan 100,000 kikal. Hi in ah zan sim in ah khan awng om ngiat lo hi. Tua hotel neite i sum ngah ding zah tuat ziau le cin unau. Seven star hotel, three stars hotel maw, four stars hotel ah khatvei giak ngei ka hi ve. Calcutta ah giak ngei in ah ka gen uh em cih, hih sungah bang a om zen tam. Tua kei i giahna four star hotel maw, three zaw maw, ka giah leh om husia mahmah hi ve, a sung pen na sel lua. Kongkhak kiang dong manager te nong kha. Nong mahmah. Ciangah ka lut suk leh lupna na sel lua mah i ci ni ta ciangah. I cu khan ah ka pai phei leh buthai dailen buk om ahi ve. Tua na mit kha na bawl ziau un la. Tua a buthai a tu hi leng i tak lamah landline phone khat om e. Tua in ka lung hong buaisak lua e. Bang ding hi peuhmah ahi ta e. Computer hi lel pha dawm e, video hong kin kawm thei e maw, tua leng kawm a. Landline phone khat om e. Hotel pen na sel lua mai. Na sel lua mai e. Vanleng kuang pan a gamla khol lo khat in ah. En en in ah ngaihsunsun e kei bek a e. Hih bang ding ahi tam maw ci a tawpkhakna ka ngaihsut khiat bang om hiam cih leh, aw, hih pen gentehna mihau miliante bang zin tung zenzen ding in ah, tua ciangin ah mau dai leng ding in ah, a dai len khit ciangah tit lit lit lit, hello, man ta ei, hong siak ta aw, cihna ding hi inteh cih ngaihsun khit ta mai e. Tua lo ka ngaihsut nang om vet lo a zat nading e. Aw le tua hotel ciangciang zong tua zah taka sensang ahi a leh. Hong gen lai ning ei. Kongkhak pan paikhia, paikhia lian. Sang, kala ngau, kala sang ngei ngau ten. Hello sir, good morning ci e. Morning. Nga. Ai suk. An ne. An nek tak a leh manager Gorkhali nungak hoih mahmah ka lai sai guai nak. Ama san dan man ziau e. Ei Zomite i san hang khatvei kiman thei khol lo e. Amau san dan man mahmah hi e. A tua ci dingte tua ci, a tua ci lo ziau e mau a. A body uh mah ne, tua nung pai hong catwalk. Catwalk i theina. Zawh ngeu pai. Hong pai phei na. Sir, ci e. Bang. Barkan, barkan, barkan ci mawk e. A bang bawl bawl e ka ci le thei lo hong sa inteh. Meh bang ci sa nang ci e. Meh nam 20 nam 40 om e. Meh bang ci a lo na a kua ci na tua ci na gen ci ding om na hong ci mawk e. Kei zong ka lai sai. A bu mahmah hi mawk veng e le ci e. Zan khat bek maw. Hoih mahmah e, lungdam mahmah e. Ka gen nop em ci le tua ciang hotel zong hih zah taka na si hi a le. Hih te ah bang a om tam. A ci nuam ta hi ngei. 20,000 pan 100,000. Tua ciangin ah Ronaldo in ah inn million 18 man. Tan 18 man inn khat nei in ah. A mawtaw neih khat pen leitung a nga bek om. A man nei Dubai mihau pa i tapan khat nei a dang thumte mun tuamtuam mun thum a om. Tua ciangin bang amah kupai a vanleng nei, tembawl na leng nei. Tua ciangin a bang a hiam cih leh hih pa pen hih zah ciang a hau hi pi in ah amah kiniamkhiat mahmah in ah, a nu it mahmah lai hi. En i nu tawng loklok kikhai mahmah. Zofa ah bawhlung, Zomi sungah kap lian pen Zofa hi in ah, tua a sui kha a goal a thunte ciangciang zong kiphasak sam hi a level mete guai. Bangzah a ngah, puai khat sui a maw mau 5,000 zong ngah lo. Tua pen ut cih takah ut i lai ve mete guai, bawhlung sui metsak kei le hang sui lo maw maw lo maw no thu. Tua ciangin ah hih pa in ah ama i income pen ka lungsim in ban nawn kei in ah India sum hi in cin, second khat in ah India sum 577. Hih lam sum hi leh, 40 kim, 50 kim hi ding hi. Kha khat, ni khat ah, second khat ah a ngah. Tik, tik cih sungah sum ngah e. Ei hi leng. Tangval pawlkhatte hi leng. Minute khat ah 34,000 ngah hi. Bang lai hiam cih leh, nai khat ah lak 20 val hong ngah to in ah, tuat nawn kei, nih khuakin ban nawn kei. Leitung thupitna ngen pak hi ngei aw, en za ni aw. Sia Messi hi in ah, ken bang in ah Pa Sang hih pa deih zaw e, a hang a bawl hong si bel mu ngei lo hi lai. Muh mul nei tak cia kei hong deih pong mawk e. Nau ci tangval pasal pen mul nei ding, i aw ut ding, i ci vom pian ding e. Tua pen pasal taktak hi zaw e maw. Pasal ngok dektak khong lem khol lo hi, zite kivak zo lo ek thei hi e. Pasal, Zomite sunga pasal khitna pen bang, zi vak zo ding hi ngiat e guai. Ciangin ah numei khat it ngiat ding hi zaw le. Numei khat it ding hi zaw le. I deuh a bi sang a hoih zom sia zaw, ei ama it ngiat ding hi zaw le. Hi cia tu dong ma kitangval ai lo dia. Cia ka Jeff Bezos nih in dollar million 175 man in hih inn sungah bang a om zen tam? Ok. Hih teng kei mihaute kidemna hi in ah, lupna khat bang tui hi in ah, a buang nai dan tawh tuam in ah, a sungah ngasa kha uh hi se ve. A tungah delhphah phah in ah mi lum hi se ve. Tua lupnate khong ah kilum kha ngei khol lo ding nan hi le kilawm ei guai. Ciangin ah mihaute i kidemna lakah uang ka sak penpen bang om lai hiam cih leh khamlupna. Golden bed in ah, a zenzen in ah, a vaikhak nuam i om a leh i a tungah phone number om pah ei aw. Malaysia khong i vaikhak nuam a leh. Ciangin ah hih dan in ah lupna kham tawh kibawl in ah, kham tawh a kizut hi lo in ah. Hong gen ning ei aw le aw, SZAC te in ah na ngai aw le. Hih banga lupna hoih mahmahte ah mihau tampi tak lumin ihmu thei tuan lo a, ihmu theihna zatui a nene mihau a dimin om hi. Ahi hangin nang le kei, nang bel hong thei keng, kei bang Kawl ah ka inn ah lupna nei lo hi ing. Blanket zong hi lo banga ua, a mattress la hi zian lo bangte a khat phah suk ziau in ah, ka computer gei ah hi in ah, za computer mekmek na semsem na sem YouTube khong bang ia, en in ta siang in ah, tawl pian ta i ngei ci in ah, lukhung kician zong nei lo, ka hi ci lup le ka hi lam ka lukhung hi ziau. Ka hi ci lup le ka lukhung hi tak tak cianga, lupna mel zong nei lo, kham lupna cih that ah, ei na ciangciang a, i lup a, i naksiat daldal a, zingsang thawh ding i haksat ngaungauna pen Topa thupha lian mahmah hi. Halleluiah. Hi maw, hih kham lupnate lumin a ihmu thei lo tampi tak om e. En ve hihte khong e. A nunga uate ka sik bem teng khempeuh a vekpi a kham. Phadawm lai. Hih sangah a uang zaw khat om lai bang kham ek kuang na leng kibawl hi ven. Khatvei sa nuam ing. Sa nuam takpi ing. Ua kham ek kuang a tha limlim nuam e. Min awk, min bah bulh, en ek thak na nga sang ding. Amale, amale, i a Kawlpau theih sun ei maw. Kham ek kuang. Ha? Khatvei khong vik lo buai ei. Ok, i gen deuh em sia ute naute. Leitungah maw, mihau tampi tak zat zawh loh a nei, sum le pai zat zawh loh a nei mi om in ah, hih dan ciangin om uh hi. Hawle ngaihsun le tuni in ah. Siang gen ni ei le, ei zong hih teng mah hi lo hiam i lunggulh tuni in ah. Ei zong hih teng mah hi lel lo ahi a i lunggulh tuni in ah hih leitung hauhnate. Le hong gen ning ei aw. Hihte ngah nopna hangin ah, hih zahtaka om nopna hangin ah, leitungah buai vengvangin Pasian thu zong kiphawk kha lo in ah, Sabbath ni na leng kigin ni man off man nawn lo in ah, i buai vengvungna pen bang hang hiam cih leh, leitungah i nopsak i lunggulh luatna hi. Tua lian pen Marka in ah hong hilh lian ei. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a neih hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ding ahi hiam? Topa'n hong hopih ngiat ta hen. Ute naute, leitung hauhna nei uh hi mah phamawh kei. Letna min na za tawh om uh phamawh kei. Minthang mah uh phamawh kei. Ahi hangin ah hih taka nuntakna bulpi a cih pen hih i hu i dik suk dik toh hi lo zaw in ah, tawntung nuntakna ngah kei leng leitungah sum le paite in bangmah na hiam hong cih nopna hi. Tuni-in ah na buaipih ding diktak hong buaipih ta in. Praise the Lord. En ni aw. Hi le Solomon in ah a kumpi tokhom vei le takah humpinelkai lim guk tuak a vekah 12 bawl ahi ve. Hau mahmah in ama khit ciang le ama mah ah, ama sangah a hau zaw om nawn lo hi ci hi Lai Siangtho in. Tua munah bang en e ama i kammal, thugen siampa in hih bangin ci hi, a mawk napi, a mawk napi, na khempeuh a mawk napi hi. Le khangnote, na mai uah ken zong ka na zon khit om hi, sex, zu le sa, bang om, sum le pai, leitung gualnopna, zatui zaha, pills le liquid dongah kipan, kanza bangah guih ding am dih na gen theih ding om lai. Ute naute, i nak na leng kidit to inah, lamka kikhangkhia inah, nuam thei bang pen kinungta in, a tawpkhakna kidang keu veve hi. A tawpkhakna koi om ning lungnopna cin kizong veve hi. Tumi inah maw, le Jesu ahi lo zaw, khangnote, nu le pate, Jesu ahi lo zaw. Nupi khat in bang hiam cih leh, ka pasal ka kiten zawh uh a kum 20, 30 bang hi ta. Keimah lungkim loin nungak dang tawh hong hosan hi ci hi. Papite, nupite, tua dan kiaukiau zong kiom thei mahmah hi. Online hunah kiom ta hi. Tuni banga na zon tuni inah, Jesu lo zaw na zon pen inah, a tawpkhakna a mawk napi hi. A mawk napi hi. Bang kei lai hiam cih tak en bang i aw. Six pack. Gym tam mahmah innte hi kim a zong. Tahan a zong ka inn pam lam deuh ah, F group khawngah, ua lam deuh khawngah gym om ahi ve. Lawmten mai ngapih nang zong gym pai ve, i a lo na thauthau tawng ci e. Gym pai kul lo. Kei le kei a ken weight loss ziau. Kei 72 pan 50, 60 kikal a kei kesuk ziau e. Bang hang hiam cih leh Pasian nasemte pen a kisap a le weight sawh zo lel ding e. Pasian nasem hi napi a weight zong sawh zo met lote nen vawh kha lam zong thanem hamtang ding uh hi e. Nek le dawn kidop kul, kidawm zo lel. Hi zau le. Le aw, khangnoten six pack for what? Just to impress girl, ci se Mangpauten ci luapluap. Wa, Tungzangah na khau. Tawm e ngei kei thu ka genna le nai 1 pan minute 40 kikal ka zat den kei hi na. Del siang la. Tungzangah Khuado crusade, Khuado concert om ding e. Tua munah special guest ding ang sam uh e. Tungzangah ka pai le nuap salua khat va vang sia i tam lain bok i gawh siat vang ci. I gawh ken Seven Day hing a sumin deih zong ka ci le. Suma i pia lo di, i gawh ding ci e. I gawh kawh ciah vang ci ken. Lawmte bel, evangelist pi dangte maw, Kawlza khawng mah bel a paina vok phei khawng kipia ziah ze. Ei bel hong kigawh sawm ina, a ne, i nek lo khat bel kigo nuam sam lo bel. Tua munah ka ken bel ciatina Mangpau hong zang kha ina a thiam pen ka hih loh dan hong gen ning e. Nupi khat, sanggam RC pawlpite hi ina, a topate uh pai e. A topate uh pai ina, nu, ci, hoi, ci. Nang na Mang min bang e, na min siangtho bang e, ci, Roman limlim in pen min siangtho hi pen maw. Nang na min siangtho bang e, nu, a ci le. Thei kha ngei sia, a hi luap khat hi, ci. Tua dan khat a dena Mangpau zang luapluap hang telsiam un la. Bang hangin ahi six pack a hong nei uh hiam ci le. Nungak de impress na ding le ai kei zongin bang ding a. Ama taksa cidam nang zong hi mai thei inteh. Sum ngah nanga a nei zong om kha inteh. Le tangvalte, hih six pack neih pen baih dek lo hi. Khua-ul luang ngekngek a kha khat exercise ka bawl ngekngek maw. Six pack mathuat bu. Davi meh baih masuai daw bu. Hi za e. Ka gil thep mahmah hi, kong pai mah i mang e thau kih ke. A hang ka gil thep zo hi. Ka gen nop bang, kha khat khua-ul luang ngek a exercise ka hih zong, six pack om zo lo hi leh, bangzah taka six pack ngah haksa ding. Ka gen nop bang, la khangnote, bangzah takin na body a hoih zong, nungakte bangzah taka na sam na phiang zong. Makeup tawh i mai original bang kimu nawn lo liang. Lawm ngaihnu tawh kiteng ina zing cianga lawm ngaihnu mai phit, kilat a lawmpa. A tua dan maw nang kici e. Ka gen nop bang, hih zah takin a i pumpi dingin sum tampi kizek, kibe, kizekin. I hoih nangin sum tampi, i tha le ngal tampi bei a, kum 80 val khom tuan lo hi. Tua pan hong hopih ta hen. Tua hi ina kei bel, hih ka pumpi in kum 80 val khom lo veve ahi a leh, thawhkik ciang tho a, tawntung nungtak dingin ka sek nuam ta hi. Le, khangnote ngaihsun lo, nute pate, banga na buaipih. Dollar neite, live kikha in, na zakdah vua leh thuman hi cihna hi lel hen la. No, na zakdah vua leh thuman hi cihna hi lel hen la. Gamdang pan hong kiciah ina, zi hong kinei ziahziah hi Kawlzangah. Bang hang? Nung deuh a kiteng pawlkhatte bang, a lawmnu in a lawmpa pen gangpi ci leh kilawm. Kikhai lua uh. Gangpi ci leh kilawm e. Bang hang? Dollar na nei ziah uh e ama. Le, leitunga vang nei pen in sum hong suak ta hi. Tu-in sum kidelh ngeingai in, a kuamah tekin sum kidelh ta in. Tua kawmkal hi ngaihsun ni ei leh, kidona lianpi patna lam sim leng, Waldenses te, 1260 sungin ah pawlpi, Rome pawlpi i bawlsiat lau a a taimangten gamah a lam uh hi. Ngaihsun ni ei leh, amau buaipih tuni-in ah bang hiam? Tua hun lai-in amau bang na buaipih a, en tu-in ah bang buaipih hiam? Sum na neih nak a leh na khempeuh sem thei san hi ta hi teh. Sum na neih nak a leh na khempeuh a sem thei ta hi teh. Biakinn sung hi ka gen nop nasia zaw om lai hi sum vai-ah. Ai, tua ciang ci ni-in ah, le ute naute tuni-in maw, i nuntakna hih ciang hi lel hi. Tuni-in lupna lum hang a, zing ciangin pi 6 pi 3 ah a lum thei hi hang. Tua hun sungin ah bang hiam i buaipih? I delh penpen bang hiam? I zon penpen bang hiam? I maw, tuni a sermon bang ciang tawh kituak na hi tam thei nai khang. Hih hun sungin kal khat val hun nei lo ahih manin ah, hih kal khat val leltak Topa nih hun hong pia ngeungau in. A hampha pen nang hi ding hi teh. Bangbang hi tuni-in ah i buaipih penpen bang hiam? Hih teng khempeuh i neih hangin ah i nuntakna bei lawh si leng. Mizo gam ah ka sangkah lai ka lawmte tawh bang la sa hiam cih leh, leitungah mi khempeuh si henla. Ka lawmte khat i lunggulhna maw, a wish a tangtun a ding a deih khat ei ve. Leitungah mi khempeuh si henla, kei le nungak hoih mahmah khat nungta ding hi sa ve. Ka lawmpan na mit tawh leh ci e. Tua dan lian hi tuni-in ah, leitung na khempeuh i neih hangin ah i nuntakna bulpi suplawh leng bang phattuamna om ding hiam? Na khempeuh lunggimhuai a, kuama genzawh hi lo hi. Mitin a muh cim thei lo a, bilin a zak cim thei lo hi. Chicago mihau khat, Chicago hotel third kuana panin ah lengsuk in ah kisihbawl hi. A ciangin a sabuai tungah lai kigelh khat nusia hi. Tua lai pen a lawmten va mu in ah a sim ciangin bang sim uh hiam cih leh, leitung i muhna ah dollar tan 10 kim ka nei hi. Ahi hangin lungsim le kha lamah nuntakna ah kei kana a zawngzaw kua om ding hiam ci-in dollar tan 10 val a neipa ta in third kuana pan hong lengsuk hi. Ute naute, tuni-in ah hauhna i cih bang hi a, hih i nuntak hun sungin ah bang hiam tuni-in i buaipih? I buaipih penpen bang hiam? David thunget bangin tuni-in thu ngen ni. Late 90:12, pilna lungsim ka neih theih nadingun ka nuntak sung nite uh simzia hong hilh in. Bang hiam cih leh maw, Topa, pilna hong pia in. Bang pilna? Ka nuntak hun sung tom mahmah ahih lam theihna hong guan in. Hih i nuntak hun sung a tom lam tel lehang in ah, ei deih bang hi nawn lo in ah, Topa nang deih bang hi ta hi. Halleluiah. Timi Topa nang deih bang hi ta hen ci-in ah, i vekpi in Topa kiangah khatvei zuan lo ding hiam? Bang hang hiam cih leh maw, a sawt lo a hanmual a kitung thei lua hi. Hanmual in ei teng hai bang hong ngak in, ni khat ni ciang i tung ding a, ciang i hunte mansak ta ni in ah, tawpna ding bang hiam cih leh, nang hangin, kei hangin, ni khat ni ciang Facebook profile a kivomsak hun om ding hi. Khangnote maw, khangno tampi takten a teek thei ding le a si thei ding kisa lo uh hi. Man lo hi ute naute. I maw, nang hangin, kei hangin, kei bang hi leng, Kawlgam lam ka Zomipih lawm le gual sanggamten kei hanga a profile uh a vomsak hun tung ding hi. Mungsan, hong phawk tak ni ngei maw? Hong ngai tak ni ngei maw, Mungsan? Thawhkik ni ciang kimu ni ei maw? Ci-in profile vomsak ding uh a, a nuai-ah bang ki-comment ding? RIP. Mungsan RIP a ci-a a ki-post hun om ding hi. Kong it sanggam, nang hun zong tung ding hi. Tu-in na kiging nai hiam? Tua dingin banga na buaipih penpen? Bang hiam na hun tamzaw ka beina? Ni khatin nai khat nai 24 nei hanga, sun dingin nai 20 tuat in, zan nai 20 tuat leng, tua nai 20 sungin ah bang hiam na buaipih? Ni khat ni ciang i sih hun hong tung ding hi. RIP ci ding a, nang hangin sihna dak a kisat hun tung ding hi. Tua in ah hih i nuntak hun sungin ah bang hiam i buaipih? Ni khat ni ciang ei hih mun ah i tun hun tung ding hi. Tua khit ciangin bang thu a piang tam? Hih i hun neih laitaka i zatna pen in ah nakpi takin sai ding hi. Ciangin hun bei ding a, tua khit ciangin hell lamah tuaksuk ding maw, vangamah thawhkik ni zingsang ciang thu hong kikhen ding a, sorry, kum tul thukhen khit ciangin thu hong kikhen ding a, tua hun ciangin nang koi lamah pai? Tua in tu i nuntak hun sunga nang bang buaipih na hiam ci-in hong sai mahmah ding hi. Pasian kiang hun piak dan sin pak ni aw. Ka lawmte khat guihtheih khamtheih tawh a kidim khat piangthak nuam ahi ve. Hong hanciam to. Nang koi bangin hanciam ka cih a leh, i maw lawm, kei hoih nuam lo mahmah ka hih tak cianga maw, Topa, tu-a kipan minit 10 sung nang hun hong pia ning ka ci hi ci. Minit 10 sung hoih ka nungta hi in ah, minit 10 ka zawh ciangin ah, Topa, minit 10 dang lai hong ompih o maw ci-in. Tua ciangin ah minit 10 ka cih toto, ka cih toto leh ni khat ka zo ziau hi ci. Halleluiah. Tua ciangin ah a zing ciang leh bang ci, Topa, minit 20 sung. A tawpna ka ci, Topa, tuni bup ci, a tawpkhakna leitung mawhnate in zo zo lo in ah amah mi siangtho hong hi ta hi. Tu-in ah January kha om lai hi hang. 2023. Ute naute, tukum en koici pat ding? Tukum en koici pat ding? I maw, tukum a dingin ki-aptak mahmah lai hi. Topa, 2023 sung nang kong piak kum hi ngiat ta henla, nang kong buaipih kum hi ngiat henla, nang tawh ka kizop kum hi ngiat ta hen ci-in i vekpi in Topa maipha zong lo ding i hiam? Biak Pasian minthang ta hen. Topa, tukum ka daupai kum hi henla, nang kong naih kum, ka kam tawm kum le bang, mi gensia ka kam ka tawm zat kum hi henla, ka kam pan nangma thu a paikhiat kum hi ngiat ta hen. Social media sangin nangmah tawh Lai Siangtho tawh ka kizop kum hi henla, sumpi a tamzaw ka piak kum hi ta hen. Ute naute, Topa maipha zong lo ding i hiam? Anglai ah ka pom, aman kei hong kem. Vanglianpa in hong kem, zani tuni a tawntung tua la sa ni aw. Musician-te hih piang ding henla, la phone sung khawng om tam, bang om tam. In ah tukum Topa, bang hiam na buaipih, bang tawh na buai hiam cih sermon za khin lian ing. Tuni in Topa, ka buaipih in nang hi ngiat ta henla, nangmah hong buaipih nuam ing ci-in tua lungsim ngaihsut kawm in ah hih la tawh Topa phatna khatvei nei khawm ding hang a, ciangin ah i man ciangin ah i vekpi a thunget khopna nei khawm ngeingai ding hi hang. Awa, aw, om le. Lamakaite in lam panin ah hong sa kawm lel hen ah, tua ciangin ah mipi vekpi in sa khawm thei lel ding hi hang. Vekpi in dingto ni maw. Vekpi in dingto ni. Topa, nangmah kong buaipih hi ngiat ta hen ci-in ah vekpi in a kong hi ta hen sa ding hi hang. Anglai-ah ka pom, aman kei hong lem. Anglai-ah ka pom, aman kei hong lem. Vanglianpa in hong kem, zani tuni a tawntung Topa in zingvai hong hawm a, Topa ka khuavak hong hi ta. Anglai-ah ka pom, khatvei nai. Anglai-ah ka pom, aman kei hong lem. Vanglianpa in hong kem, zani I vekpi in mitsi ni aw. I vekpi in mitsi ding hi hang. Awle, ute naute, tu-in a khatvei ngaihsun awle. 2023 January kha hong tunpih i biak Pasian minthang tawntung ta hen. Hi maw, 2022 a zo zo lo a, 22 kum ah sihna hanmut hong zotsan i it i ngaih tampi tak omin, Zomi sungah zong omin, i pawlpi sungah zong om hi. Tuate lakah ei kihel kha loin hih ciang dong hong makaih i Topa in bang hangin hong makaih hiam cih leh nang a dingin hun khat hong pia lai cihna hi. Halleluiah. Tumin Topa lungdam ing ei ci-in Topa tungah ki-ap ding hi hang tuni-in. Tua ciangin Topa, tu-in ah ka mailam kalsuan zia ding nangma khut ah kong ki-ap ing. Nangmah ka buaipih penpen hi ngiat ta hen. Ka lungsim sungah a lian pen in nang hong hi ngiat ta in. Ka kam in ah a tam gen pen nangma thu hi ngiat ta hen. Ka tam ngaihsut pen in nangma thu hi ngiat ta hen ci-in Topa maipha khatvei zong ding hi hang. Ang lai-ah khatvei ci lai ni aw. Lungsim takpi tawh vekpi in ah Topa phatkhawm ni aw. Ang lai-ah ka pom. Topa in hih ciang hong tunpih hun hoih hong piakna ama dingin khatvei zang kik ding hi hang. Topa khatvei hong ki-ap kik hi ing ei, lungdam ing ei, hih ciang nong makaih ci kawm ni aw. Ang lai-ah ka pom. Ang lai-ah ka pom. Aman kei hong len. Lungkham. Sam bangzah na peuh. Sam bangzah na peuh. Bang liau kha hong kem. Lungkham huihpi le tuihualte hong daisak hi. Tu ciangciang gualzawhna hong pia. Gualzawhna gualsuan bang tu hi. Sim takpi tawh. Topa na min kong pahtawi hi. Nang bang a dang Pasian om lo. Amen. Vekpi in ah Topa kiangah kiko in, hih ciang pi lungdam ing. Tu-in ka mailam khempeuh zong nangma khut ah kong ap hi. Nangmah buaipih pen hi ngiat ta hen ci-in i suahtak bangtakin i vekpi in Topa kiangah ki-apna i vekpi in nei khawm ni, i vek thungetna nei ni. Mong nei lo itna tongcing hong kem vansang pen a om kong biak Topa. Na tate nong kepna kicingin tuni-in ZAC biakinn sungah a khatveina dingin Topa nong dingsak a, nangma thute nong pulaksak a ka lung a dam hi. Tu-in Topa bang tawh buai na hiam, bang hiam na buaipih ci-in kicing lo takin Topa ka kihanthawn uh hi. Topa hehpih takin a genpa kipan a za ngaite lungsim hong lawng inla, bang hiam ka buaipih uh, ka hun tamzaw ka buaina uh bang hiam a thakin hong phawksak kik inla, nangmah ka buaina uh hi ngiat ta hen. Ka ngaihsut tam penpen un Topa nangmah hi ngiat ta hen. Nangmah buai photphot le ung a kisam dangte nong piakzia a thakin Topa hong telsak ngiat lai ta in. Topa nangmah kong lunggulh hi. Hehpih takin tuni-a hong kikonate uh Topa hong ngiat inla, 2023 sung Topa nangmah kong telmuh zawkna uh, nangmah a dinga Topa ka kipiakkhiat zawkna uh, a nasia zaw a Topa nangmah kong muh zawkna uh, a thuk zaw a nangmah kong telna lai ta in. Nangmah ka buaipih kum uh hong hisak ngiat ta. Nang Topa tukum ka zat khop kum hong hisak ngiat lai ta. A beisa thanate hangin thanem kik nawn loin Topa mailamah nangmah tawh a kalsuan a tate lai ta in. A thak a nong lawn ding lunggulh ung ei. Hih pawlpi in Topa sum tampi tak bei-in hih vaihawm uh hi. a mawkna suaksak kei in aw Topa. Bekin hih hun sungah Topa nangmah hong naihna hong hisak ngiat lai ta in. Sum tampi tak beite mawkna suaksak kei in aw Topa. Nangma kiang kong thum uh hi. Lawhcinna hong a dinga Topa tha le ngal le khitui luangte a mawkna hong suaksak kei ta in. Hih munah Topa lawhcinna ding lunggulh a khitui luanga kong ki-apnate uh Topa a mawkna suaksak kei inla, a gah hong musak hamtang ta in. Pawlpite lungkimna dingin le Topa nangma lungkimna ngiat dingin ah nangma in hih hun hong makaih ngiat ta in. En hong zawhpih manin ka lung uh a dam. Hun om lai divine service te ah Topa nangmah in hong makaih kik inla, thugen ding a tapa na silapa hehpih takin hong zatsak inla, a kamah nangma thute hong koih ngiat ta in. Kisam na sak leh Topa hih pawlpite a dinga hoih na sak thu amau tungtawn hong pulak khia inla, amah hi loin Topa aw, nangmah in amah tungtawn thu hong gen inla, amah na vanzat khat hong suaksak ngiat ta in. Hong lunggulh ung ei Topa, hong dawng in ci-in lungdam kawkawm in. Ka Topa Jesu min suangin hong ngen ung, hehpih takin hong sang in. A vanglian kong biak Topa Pasian aw. Amen. Min tuk kik ni. Halleluiah. Halleluiah. Hun masa hong tonpih biak Pasian tawh lungdam ko hang. Tuna hun nihna kizom pah ding hi. Maw, khawl hun ci bang hun mawk na sak lo ding hi hang. Dena siapa in ah hun letmat khat nangawn kilei thei lo, thupi mahmah, manpha mahmah ci ahih manin ah i hunte guak suaksak lo ding hang a, i siate mun hong la ding a, hong kithawi ding a. Maite, khatvei Pastor Pau in ah Topa kammal lak ding hi. Tua khit tak ciangin ah taksa an nekna hi ding a, taksa an nek khit ciangin ah nitak lamah khatvei Pu Tang Sin Lai, Sia Mung San in Topa kammal hong pulak kik ding hi. Bek tham lo in ah zing ciang, thai ciang, mai Sabbath ni dong nitak sim hih lai munah Topa thu nungta kha ankuang kilui den ding ahih manin ah i um kim ciat ding leh i nek ngaihte zong sam in ah khak theih bangbang i khak a, mate, mai pan ding zong Jesu min tawh kicial nuam hang. Thungetna tawh zong mapang ding hang, i theihna munmunah mapang ding hi hang cih Jesu min tawh kitheisak le kizawn hang. Tuni in ah Topa mah masak ah Topa buaipih a hih biakinn hong zuan mimal khat ciat Topa in ah ama hoihna tawh i lam zuansak ngiat ding hi. Tu-in ah hih hun dangte i siate in makaih ding hi. Hello, hello. Hello. Hello, guai. Tuni Topa thupha tawh Sabbath ni nuam. Hih bangin ah mi zahta cikmah kikaikhawm ngei lo, kikaikhawm thei bek tham lo. Zomite sen kong thak mawk thei hi manin Topa min phat masa hang. Bek tham lo tuni Sabbath ni nuam i ngah thei manin le tu-in hunpi kipan ding hi manin hunpi sapna, hunpi zatna dingin ah theme song mipite in hong sakpih dah unla, kei le Nu Sing in theme song sa pak nung ei. Hong ding to le lo. Hong sakpih thei ding tawh, sakpih thei lo ding tawh hong bet ahih ciang a. nungta kong biak uh vanglianpa Pasian, na hoihna, na hehpihnate hangin tuni nangmah ni siangtho ni, nangmah tawlngak ni-in hih Malaysia om, gama om na mi siangthote mun tuamtuam panin kikaikhawmin na biakbuk sungah nangma min phat dingin ah hih bangin hong kaikhawmin gospel-te tawh hunpha nong ngahkhawmsak manin a masa na tungah nakpi tak lungdam hong ko ung Pa, na minthang tawntung ta hen. Sabbath ni-a na buah thuphate tawh kizomkhawmin hong pai mimal khempeuh tungah lei thupha, kha thupha, taksa damna, kha damna thuphate hong buaksuk ta in. Hih lai mun panin ah kha gilvahsa in ah suaktasa in nang tawh a kizomsa in inn lam a zuan ciat dingin Kha Siangtho Pasian in mimal kim tungah na hong sem ta in. Na silapa zong kei a gen hi loin nangmah mah a gen nong hihna tawh kei tungtawnin kul le kisam na sak bangin thu nong gen dingin Honpa Jesu min tawh hong samin hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Tuni Topa ni siangtho ni-in ah, leitung nasepnate nusia in ah, Sen kum thak holiday hun nuam tak a nih a gawmkhawm a, Topa thu lungngai ding hong pai a tate khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. Sen kum thak tuni panin ah holiday kipan in ah, Pasian a it lo hi leng i vahnopna, i sepnop tampi om kha ding mate. Ahi hangin ah tuate khempeuh nusia in ah tuni in ah ama thu lungngai khawm dingah hong pai a tate, note ka muh ciangin ah tha ngah in ah tuni in ah Pasian in ah thupha hong pia taktak ding hi cih pen tuni in ah ka thungetna uh hi. Kai le, mimal hong pai thak ahi zongin ah introduce na nei dawn dah mai ni in ah, ahi hangin ah ka lungsim ah hong suak vat om in ah, a vengveng in ah aw, a vengveng in ah kimeisetna nei ni in ah, Malaysia ZAC in ah vengpi zawpian mate i neih pen bang hiam cih leh Sri Kuching tawh, Setapak tawh, Sunway tawh, Kota Damansara tawh, Damai tawh, tuate hiah Pudu le Hangtuah mate, Maluri cih kim hi in ah, tua dan a phuah in ah hong ding dih vo maw? Bangzah tak i pha hiam? A masa penpen in ah i muan penpen Setapak hehpihna tawh hong ding dih vo le, na tam un ah. Khawmpi mawk hi ven mate, bangzah pha nai vo le Setapakte. Mawtaw hong dim kei lo nai vo mate. Kai le, lungdam hang ei, Setapak. Tulai nung deuh mah in ah Setapak innkuan pen 17 bang pha hang ei maw. Setapak veng innkuan in ah kitam mahmah hi maw. In, hong pai kim nai lo hi lai ding ahi ve, off ngah kim zong haksa veve man ah. Tu in ah Sri Kuching, Sri Kuching veng pan ah hong ding dih vo le, kua teng. Den ah bus ah hong dim kei hi lo nai vo mate, a nung lam ah zong kiding zihziah in ah. Lungdam hang ei. Pawlkhat a ding ngam lo bang om zawzen hi dih ven teh mate, kitawm kei ve. Tua le, Sunway pan ei le, Sunway. Sunway panin ah. Ei, khut beng ziahziah ni, Sunway maw. Lungdam hang ei, Topa in thupha hong piaksak hen aw le. Damai pan, Damai. Damai pawl thei giugiau veng aw. Ka le, lungdam hang ei, Damai maw, Damai lam pan. Tua khit ciangin ah, Pudu le Hangtuah le Maluri hong ding dih vo le. Pudu, Hangtuah, Maluri. Ei, Pudu le Hangtuah le Maluri gawm mate. Tua lo a dang a veng gol, Kota Damansara mate. Idea. Kota Damansara vengte hong ding dih vo le. Ei le. Lungdam hang ei le. Ei, Topa thupha hong piaksak hen. Tu in ah tua veng a om lo mate. Veng tuamtuam pan a hong paite hong ding dih vo le, kua teng. Veng tuamtuam panin ah. Obi, lungdam hang ei. Maw. A ding tawh, ding lo tawh, i vekin ah kibang hang ei, Topa in a kibangin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah a hun nihna i kipan ding a. Tukum calendar ah i et ciangin ah na buk mun khan in cih pen i thupi hi a, i biakinn zong a area khan takpi hang mate. Tua mah bangin ah i mission zong khan ding hang a, Topa nasepna ahi zongin ah, i nuntakna ahi zongin ah khan ding hi hang cih pen tukum a i ngimna bulpi hi. Siaten zong tua tungtawn mah in ah tha hong pia in ah deihtak a i khattoh ding pen ka lunggulh penpen uh hi ci hong theisak nuam ing. Siate cidam takin ah hong tung in ah ama kha thum khawng ah i gelsa hi a, Topan i gelnate hong tangtungsak in ah, Topa hoihna hong mutosak in ah, zan a dip kawkawm mah a ngak in ah, siate, Topa gelna a om lo hi leh buaina tampi tak om kha mah inteh. Ahi hangin ah buaina ahi zongin ah dotna tampi om kawmkal ah Topan ompih a, amaute mel ah midangte i muanna le maw, Topa i vangpiakna omna tungtawn in ah Topan lampi hong honsak in ah, cidam takin ah kimu in ah, ama nasepnate kipan thei i man lungdam hang. Amau zong teci pan nop tampi om inteh maw. Topa i hong makaihna thupi hi cih pawlpi mahmah in ah zong tuni in ah a thakin ah gen nuam hi hang. Lai Siangtho simna khat hong nei leng. Paunak. Paunak a lian 16, a neu 3-na. Topa tungah na vaiteng ap in, tua hileh na geelnate hong tangtungsak ding hi. Tuni in ah hun beisa panin ah i geelnate Topa tungah ap in ah thu ngen ni i cihte Topa in ah hong tangtungsak a, bek tham lo in ah tuni i vai ahi zongin ah tukal kha sungah i vai khempeuh Topa tungah ap leng Topa in ah hong gualzawhpih pelmawh ding hi cih tuni ah hih Lai Siangtho tawh tha kipia nuam hang. I hunte a kipat nadingah Pa Mung in hong makaih henla, ZBC 198 maw, tua i vekpi in ah ding in ah sa ni in ah, tua khit ciangin ah a huam thungetna Elder Kim San in ah hong nei ding hi. Cidam in nipi khat sung. Cidam in nipi khat sung, Pasian in hong kem lai a, tuni in ama inn sung thupha sang dingin ngak ta. Ni sagih Thungen ni. Itna, minthanna, ukzawhna tawh kidim a ka nuntakna hong kem Topa Pasian, tuni na tate kal khat sung tawntung Topa, sih theihna, liam theihna, bai theihna tampi takte kawmkal panin na tate thupha hong pia in Topa, tuni-in na ni siangtho siangtho sungah hong kaituah in nangma min phat thei dingin hun pha nong ngahsak manin a masa in na tungah lungdam kong ko hi. A masa in ah Topa kong paipih uh kilawm lohnate, mawhna khialhna ahi zongin, natna satna ahi zongin Topa, lungkham singimnate a kipan Topa kong paipih uh vangikte khempeuh Topa tuni-in a lamdangin Topa, vanzanna le tawldamnate Topa nangman mimal kim sungah hong piasuk ta in. A beisa hun in ah Topa, a beisa kha khat kha nih lai-in Topa ka ngim ka gelnate uh zong nangmah in hong thukimpih in Topa tuni-in Kawlgam panin ah Topa siate siamahte zong Topa nangmah in vai tampi tak om thei kawmkalah, buaina tampi tak om thei kawmkalah Topa nangmah in cidam takin hih bangin ka ngim ka gelnate uh ah Topa nangmah in hong mualsuahpih na hih manin nakpi takin na tungah lungdam kong ko hi. Topa Pasian, a diakdiakin ah Topa, hih ngimna gelna sen kum thak hun sungah Topa ngimna gelna khempeuh Topa nangmah in hong thukimpih ngiat inla, ka thulu tawh kizui in Topa, nangma sungah a lamdang, innsung bangkua ahi zongin, pawlpi ahi zongin, sepna bawlna ah, aw, bukmunte a khan kum zong hi ngiat in, ka ngim ka gelna le ka thulu bang un ah Topa, a tangtun zo ngiat in zong Topa nangmah in pawlpi nasepna, innkuan nasepna, mimal nasepna Topa nangmah in thupha hong piasuk ta in. A diakdiakin Topa hih effort sung tawntungah Topa nangmah in na tate thupha hong pia in, nangma kammal hanthotna le nangma minphatna a nei ding na tate tungah, aw Topa Pasian, cidamna thahatnate Topa nangmah in hong piaksak ngiat inla, a diakdiakin ah Topa, dawimangpa nasepna hih nat theihna tuamtuam, lungkham singgimna, thusian lasiate om het loin Topa nangmah in hih effort sung tawntung, kal khat sung tawntung na Kha Siangtho ompihna tawh gualzawhnate nong piak nading zong na tungah hehpihna kong ngen hi. A diakdiakin Topa, tu laitakin ah ka gam ka nusiat uh, ka gam ka lei mahmah uh zong Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Tu laitakin ah Topa, galkap ngongtatte hangin ah Topa, aw Topa Pasian, hih buainate tu dongin veng thei nai lo hi. A manlang takin nangmah in nong deihsak Topa, kumpite hong khankhiatsak inla Topa, ka gam uh Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Mite i belh le mite i zuat, gam hoih gam nuam, mipite i nopsakna, mipite hong gruh makaite ka ngah ngiat theihna hong zong a lamdangin ah Topa, ka gam nangmah in thupha hong piaksak ta in. Bek tham loin ah Topa, Malaysia kumpite zong tuni ciang dong nuamtak suakta takin ah Topa, ka om theihna uh zong nakpi takin ah na tungah lungdam kong ko uh hi. Nangmah in thupha hong piaksak in, kumpi zong, aw Topa Pasian, gambel a cimawh om na tate itna hehpihna deihsaknate zong hong neih theih nang le, bek tham loin Topa, UN makaite zong tawh Topa, thu hoih thu kihual takin ah Topa, ma pankhawm theih nang zong Topa nangmah in thupha hong piaksak in. Aw Topa Pasian, Malaysia kumpite thupha hong piaksak in, UN makai uliante zong Topa thupha hong piaksak in. Gam hoih lohna hangin ah Topa, hih gambel a pai ahih manin Topa Pasian, UN ten zong Topa, mabante kizomto in, kat ngah nai lote in zong Topa, kat ngah theihna ding lampite a thakin hong kihon theih ngiat nangin zong Topa, nangmah in UN nasem le kumpite i vaihawmnate thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw Topa Pasian, hih ciang na tate nong tonpih, nong kalsuanpih manin na tungah lungdam kong ko hi. A diakdiakin ah Topa, tuni tuhun laitakin ah nangma biakinn siangtho sungah Topa hong kikhawm nuam mahmah ding uh hi mah ta se leh, damlohna hangin hong pai thei lo na tate Topa nangman thupha hong piaksak in. Aw Topa Pasian, a min in ah kong lawh theihte sung panin Siamah Lian Vung USA, Nu Thian Nuam USA, Nu Cing Khan Lun, Nu Ning Hau Niang, Pa Thang Khan Lal, Pa Mang En Khup, Tang Thang Pian Sang, Pa Thang Lian Hang, Pa Cing Za Khual le Malaysia veng tuamtuam ah Topa a dam lo na tate nangmah in tuni in leitungah nong vah lai in ah Topa micinate na damsak mah bangin tuni in a min ah kong lawh theih le kong lawh theih loh na tate tungah nangmah in noptuamna le dam sianthona thuphate nangmah na thakin hong buaksak ngiat ta in. Bek tham lo in ah Topa, pawlpi sungah, Zomi sungah Topa naupai tampi takte zong Topa nangmah in maitang thakte nong muhsak khitnate hangin ah na tungah lungdam kong ko hi. Tu-in ah Topa, a min a kong lawh theih naupai laite sung panin ah Nu Niang Boih le Nu Kim Boih te ading thu kong ngetsak uh hi. Nau zong cidamin, nu zong cidam ngiat in ah Topa, kikepkhelh kikhoikhelhte om het loin Topa, suah hun a suah ni a cin dongin Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, aw Topa Pasian, ka suah hun a suah ni a cin tak ciangin ki-at kikhei cihte om het loin, pongman olno takin suakin, siamah nuam, a kem a khoi ding siamah nuam le zato hoihte nangmah nong gelsak a, a kitangsam sum le paite dongin Topa nangmah in nong siksak ngiat dih uh dingin zong na tungah hehpihna kong ngen hi. Lungdam ung Topa, bek tham loin ah tu laitakin ah Malaysia gamah Topa, gam haksatna hangin ah pai-in Topa bangmah laidal zong kitawi lo ahih manin Topa, hihte sung panin ah mat le hen a na thuak ka mipihte uh le a pawlpi mite Topa nangmah in thupha hong piaksak in. A diakdiakin ah a min in ah kong lawh theihte sung panin thongkia na tate, Tang Thang Kap Tuang, Tang Khai Tawng, Tang Piang Pi, Tang Lian Ngaih Khual, hih na tate nangmah in thupha hong piaksak in. Thonginn sungah lungmangin, lungzingin Topa om dih uh hi. A lamdangin Topa tuni-in na Sabbath ni-a na buahsuk ahi Topa, thonginn sung mah panin a lamdang Topa nangma kiang pan hong pai lungnopna le suahtakna, kha suahtaknate Topa nangmah na pia ngiat inla, a sawt het loin ah Topa, a pumpi mahmah uh hong suakta khia in, nangma tungah, nangma biakinn siangtho ah lungdam koh teci pannate a neih thei ngiat dingin Topa na tate thupha hong piaksak ta in. Topa lungdam ung ei, tuni-in ah, tuni sun hunte ah Topa nangma kammal tawh hanthotna hong pia ding siapa nuntaknate Topa, a kam a leite Topa nangmah nong zatsak in. Tuni-in Topa na ta hih lai-ah hong pai mimal kim ciat le online panin ah Topa a ngai ding na tate in ka lunggulh le ka kitangsap a thu le late Topa tuni-in nangmah in hong gingkhiasak ngiat inla Topa tuni-in nangma sungah a lamdang kilamthakna ka neihna uh Topa nangman ni hoih ni phate nangman hong suaksak ngiat ta in. Hun sung tawntung Topa nangma Kha Siangtho deihna banga zawzawnate nong piak ding ka Topa Jesu min suang hih thute ngenin kong ki-ap uh hi, hong sang kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. La hong makaihsak Pa Mung ahi zongin a huam thungetna kicing tak hong neihsak ahi Sia Kim San ahi zongin ah tua tungah i lungdam hi. Tu-in ah i hun a banah pai ni in ah sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Suh Thang Jesu min tawh a sam hi ni in ah, dente sumpi hong donsak dingin ah Pa Mang, Pa Gin Go Mang le Sia Thang Khek, Sia Thual Lian Thang te in ah hehpihna tawh sumpi hong donsak dingin ah Jesu min tawh a cial hi ni in ah, tuate sumpi don kal in ah Sia Eddie Mung in ah Pasian min phatna hong nei ding hi. Tu-in ah sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Suh Thang Jesu min tawh cial ni. Lai Siangtho khat sim tawngin Matthai a lian 6, a neu 21na, bang hang hiam cih leh na sum omna uh ah na lungsim uh om tawntung ding hi. Tua Topa Jesu kammal pen i sim mah kul thong hi. I dam sung i sim kul ding hi. Na sum omna uh ah na lungsim uh om tawntung ding hi. A tawntung a om ding. Tua i ngaihsut ding khat om hi a hi a. Hun khat lai ci leng, sawtpi lai ka tangval lai a, amah Kei sang na zaw pek ahi hang sum omna a lungsim na om takpi a, koi a om hiam cih leh sumpi khiak teng, pawl sungah pum sumpi khiak teng tungah a lungsim na om tawntung a, nipi sim kikhawm piat ngei lo. Nipi ni zing simah sawma khat toi-ah, toi-ah, toi-ah cihte amah tuat nginge. Koi a zang hiam, zatna khawng kan thei. Tua bang om thei hi. Tua bang om thei mawk in ah, tuate amau bek hi lo a lawm kaizawn a, tua banga pawl sungah a hoih lopi a piang thei. Tua banga om kawikawi dalh hi. Tuate ei koi banga om tawntung ding hiam, i sum omna cih leh, sumpi sawma khatte, sumpite i khiak cianga, sumdongte hi don, hih banga a don cianga i khiat ciang vantungah Topa mai-ah van sum tawh tung hi ci i phawk ngeingai ding thupi hi. I sum i khiat a tawm a tam ci om tuan lo hi. I ngaihsutna tampi a khete vantung gam ngah ding a tawm a khete ngah zo lo ding ci dan khawng a naupang lai khawng ngaihsun kha thei hi. Tua bang hi tuan lo hi. Lawp taka lungdam taka i piakkhiat ding thupi zaw hi. Tua cianga i sumpi i khiatte mawk bei lo hi. I lungsim koi a um hiam, sum i khiat ciang sumpite sawma khat sawma nihte i khiat cianga, hih banga ninbu sunga paikhiat dan, biakinn a paikhiat dana i lungsim a om nawn lo thei. Tua Topa deihna pen i sum omna vantungah i lungsim a om tawntung ding tua thupi a, Topa in ah a zah tampi bawm 10 le bawm 2 tawh thukkik, a me tampi tawh thukkik lai ding hi. Tua i phawk ngeingai ding thupi hi. Tua cianga sumpi hanthawn i cih ciang i sumpi sawma khat i piakte, Sabbath sum i piak peuhpeuh Pasian nasep theihna i neihsun khat hi. Mihau tampite in ah mun tuamtuamah tampi sem thei kha ding hi. Ahi hang ei bangmah nei lote hih banga pawl sungah mun khatah sum i kaikhop cianga Pasian nasepna i sep theihna omsun khat hi. Siate, pawlpi makaite khasum zong pia thei a, pawlpi mite kha an vak a, tua banga dinto a, a tuamtuam Pasian nasepna i zang hi. Tuate behlap lai leng khat, pawlpi sungah sawma khat i cih pen thupi mahmah hi a, pawlpi sungah sawma khat zong pia ngei lo te a min a member om. Hih pana kum khat a khat vei bang kitel. Hun lui lam ah ci leng, mun dangah kum thum term khat ci leng, tua sungah amau term sungah mi, tua sungah mi thak bangzah, mi si bangzah om, mikhual bangzah te a ciah bangzah, nausuak bangzah cih khawng amau tuat. Tuate member fee bangzah, tuate sumpi bangzah, tua in tua in bangzah, amau tuat nuam, amau nasep kul hamtang kuaman nial thei lo hi. Vantungah zong sayin om hi. Hun tawp ni cianga ei sayin sung, laibu sung mah ei nasepna man tek tawh sim kik ding. Tua bangmah pawl sung mah zongah lai sung mah ciapteh hi. Tuate ei pawlpite thu zong i man kul a, sumpite khia sawma khatte i piak cianga Pasian thu zong i manna hi a, pawlpi thu zong i manna hi a. Pawlpi thu zong man kul, upate thu zong man kul, hausate thu zong man kul, ngamukte thu zong man kul hi. Tua cianga hih pawl sungah sumpi i khiak cianga, upate na gual kiangah gen kawikawi sam kei hi. Tua teng ci phot tawng ei. Hunte hawmtawh i ciang Topa in i vekpi tungah thupha piaksak ta hen. Lungdam hang ei. Pa Suh pen amah, ngawn te ci mai ni maw. Ua, gam sungah mawtaw a hawlhawl lai takin ah YouTube panin ah Pastor Biak Chawn te, Pastor Thlenga te i thugen ngai in ah Sabbath thuman hong muh ciangin ah hong ciah in ah Seven Day biakinn koi tak a om hiam ci-a hong zong khia a biakinn hong zuan hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Le tu-in ah upate zong kiging hen la, Sia Eddie Mung Topa min phatna a nei dingin ah Jesu min tawh sam ni in ah khut beng ziahziah ni leh. Hello. Ya, ka nau tawh la khat hong sa nung maw. Kisun nong sa nau va. A kipeng. Lam ka bom ah ding un la, khuadak un lam hoih ahi. Lampi luite dong un la tawn un. Tua hileh na tawldam ding, Topa in hong gen zo hi. Hih hang mite in ka tawn kei ding uh ci teitei hi. Topa, Topa hong ci khempeuh vangam luah kim lo ding a, ka Pa deihna lampi zuite bek tung ding. Zawhang sialsa Jesu tot lam, tanglai lampi lungkim tuakin, nang tawh pai khawm, kei tawh tawn khawm leng cing e. Elizabeth te nupa kum bang guai kuan lam et pei. Pasian thupiak lampi a zui ma. Vanmi siangtho khat va hawm, tapa khat na nei ding hi. Tua tapa pen Jesu lamsialpa Zawhang ahi. Topa, Topa hong ci khempeuh vangam luah kim lo ding a, ka Pa deihna lampi zuite bek tung ding. Zawhang sialsa Jesu tot lam, tanglai lampi lungkim tuakin, nang tawh pai khawm, kei tawh tawn khawm leng cing e. Cinna damsak thei mite, na lamdang bawl thei mite, Jesu min tawh dawi hawlkhia mite, vangam luah kim lo ding ci, bang hang hiam na ci un leh, Pasian thupiak zui ding lampi khat om gige hi. Topa, Topa hong ci khempeuh vangam luah kim lo ding a, ka Pa deihna lampi zuite bek tung hi. Zawhang sialsa Jesu tot lam, tanglai lampi lungkim tuakin, nang tawh pai khawm, kei tawh tawn khawm leng cing e. Topa, Topa hong ci khempeuh vangam luah kim lo ding a, Ka Pa deihna lampi zuite bek tung ding. Zawhang Sialsa Jesu tot lam, tanglai lampi lungkim tuakin, nang tawh pai khawm, kei tawh ton khawm leng ci nge. Zawhang Sialsa Jesu tot lam, tanglai lampi lungkim tuakin, nang tawh pai khawm, kei tawh ton khawm leng ci nge. I Pa Topa'n minthanna tang masa ta hen. Thupha khempeuh hong pia Pasian zi Topa min phatna i din lam in nei khawm hi ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi zong. Phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Thungen tawng e. Van a sang milna mun a om a na khempeuh bawl a, itna tawh cing kem ka biak Pasian aw. Tuni Sabbath ni na ni siangtho ni ah mi hih zahta nong kaihkhop manin ka lung uh dam mahmah hi. Tuni a na mai nuai ah thupha sang tam sangte na tam, tawm sangte na tawm, na mai ah ka puak kik uh a, hih sumte, sum siangtho, sum namtui, sum manpha in nong sansak ding deih ung. A piakhia mimal kim tungah Topa, damna, lungnopna, maitaihnate nguan in a, sepna bawlna khempeuh ah daupai in, lawhcinna nong nguan ta in. Hih sumte, Tapa Jesu min tawh na khut sungah, na khut muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hong apsak Pa Suai zong in ah Pasian min phatna hong neihsak ahi Sia Edi Mung le a sanggampa Muangpite tungah zong lungdam hang. Mipi lungsim thei bilbel in ah kisun nong sa un ah ci-in ah kisun i, a kisun i cih sang a peng kisa zaw mate, ai dia. In ah kisun lua mate, Topa'n thupha hong piaksak hen la, Pasian min phatna unau uh a a nei zo semsem dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Kei le i hunte a ban pai ni in ah, tu-in ah siapa i sap nadingin ah a Lai Siangtho tel, Paunak a lian 8, a neu 17 le 18 maw. Keiman hong sim ning aw le, mate. Ken hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah khangnote, khangno lam panin ah la pawl sam ni in ah, la pawl khit ciangin ah siapa a ban in ah sam ding hi hang. Paunak a lian 8, a neu 17 le 18. Keimah in kei hong itte ka it a, cihtakna tawh hong zongte in kei hong mu ding uh hi. Hauhnate le minphatna, hauh tawntungna le dikna ka nei hi. Kei hong itte ka it a, citaktaka hong zongte in hong mu ding hi. Hauhna le minphatna, hauh tawntungna le diknate ka nei hi. I Lai Siangtho simna Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah pawlpi khangnote khuai-a Jesu min tawh a sam hi ni le. Kai le, huihpi ven mateng hong kem ding i Pasian tungah lungdam i ko hi. Amah min phatna hong nei khangnote khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kai le, tu-in ah siapa, sia Pastor Thang Khan Pau, Jesu min tawh i sam ding a, amah pen midang hi lo. Nidanga tuma a i pawlpi member ahi Muan Cing, Salai nga mate, Nu Muan Cing a tanu khat bang pen cidam lo in ah ko zong va ve in ah a kisam nga, ka na buaipih uh tua Muan Cing i pa na na hi gige maw, ko bang a midang lo lua ka theih kik uh teh lungdam mahmah. Tua khit ciang in ah Adventist khangno a i suan mahmah hi Daniel Hungpi, a thei tampi om ding ahi ve maw. In ah khangno lawhcing khat i pianna pa hi ci hong gen nuam ing. Tu laitakin ah MUC ah amah pastor mun tuamtuam ah effort bawl in ah a vak kawikawi, MUC panin ah a zat mahmah pastor hi ci hong gen nuam ing hi le. Tu-in ah amah hun pia ni in ah amah deih tantan hun a zang dingin ah Jesu min tawh a sam hi ni. Khutbetna tawh muak ni le. Topa'n minthanna ngah ta hen. A kimu ngei lo mi tampi, Pasian mi siangtho tampi, Topa'n hih Kuala Lumpur khuapi sungah, ama biakbuk sungah hong kimusak ahih manin Topa'n minthanna ngah ta hen. Kei pen chairman pa, siapa hong pulak mah bangin ah hong thei tampi om ding hi uh teh, hong thei lo zong tampi om ding hi uh teh. Ahi zongin ah tuni in ah hong thei lote a dingin mi thak, nong muh ngei lo uh khat ka hih mah bangin ken zong note kong muh ngei lo uh tampi tak, kong theih ngei lo uh tampi tak om hi. Hih lai-a siate, makaite le hih lai-a Topa nasemte zong ka kithuahpih ngei lo, ka theih ngei lo vive hi. Ahi zongin ah i theih ngei lo, i muh ngei lote mah Pasian in kulsa in tuni in ah hih Malaysia leitangah hong kimukhawmsak a, Topa hoihna le Topa hong itna, Topa lampi mante kikumkhawm thei ding ih manin nakpi takin lungdam ing. Topa'n minthanna ngah ta hen. A masa in ah thumakai pawlkhat lungdam kohna hong gen nuam masa ing. Kei pen hong kigen mah bang tu laitak Pasian nasem ka hi hangin ah, kei pen no teng lakah zong pilna a ngiam pen khat hi kha ding hi. Bangmah thei lo pen khat zong hi kha mai ding hi napi-in, Pasian a ngiamte hong lamto in ah note mai-ah hih banga a ding thei dingin ah Topa'n bangmah lo pen leivui in phual panin hong lamto a, MUC sungah Pasian nasem khatin Topa'n hong koih tak ciangin ah, tutungin hih lai munah kong den theih nadingin ah, a masa penpen in ah hih Malaysia sapna tawh kisai vai geelna, a beisa kha sung pekin ah hih lai panin ah, ZAC pawlpi panin ah ngimna geelna kinei a. Ahi zongin ah mihing geelna hi in ah, Paunak a lian 16 sungah gen mah bangin ah, mihing in bangbang a geel zongin Pasian deihna bang a tangtung bek ding ahi hi a cih bangin ah, mihing in i geelna laikung laidal tawh mattan i tennate Topa'n hong tangtungsak in ah, a kicing lo penpen note mai-ah tunin hong ding thei ka hih manin ka lungdamna Pasian tung le hong sam ZAC pawlpi tungah ka lungdamna a masa in ah hong pulak nuam ing. Topa'n minthanna ngah ta hen. A nihna, tutunga khualzinna pen hih no Malay-a ZAC pawlpite i nong deihsakna hang le Pasian hong deihsakna hangin ah, ka sin ngei lo, ka pai ngei lo, ka om ngei lo, a khat veina nga vei bang thupha hong siksak ahih manin lungdam phadiak diak hi. Bang hang hiam cih leh khualzin hat khol lo pawl ka hih manin ah vanleng nangawn a tuak ngei lo khat ka hi ve. Zangkong bang nih vei, thum vei bang pai napi ing in ah mawtaw meileng a zang den khat hi. Tutung in ah no i nong deihsakna le Pasian nong deihsakna hangin ah Kawlpi pan vanleng hong tuang ka khat vei tuanna maw? Khat vei tuanna khat hi pan e. Tak ciangin ah a nihna ah gamdang pana hih banga Pasian min tawh sapna cih a beisa in ah mi tampi kisam ta leh, mipil misiam, mi minthangte kisam a, kei bang ka mang a zong ka mat ngei loh, hong kisam ding pek mah in zong lametna a nei ngei lo khat pen no ZAC panin ah le MUC in zong deihsakna hong nei in ah kei hong sehkhak zenzen pen, tua zong ka phutkhak ngei loh, kei a dingin ah thupha khat mah, khatvei, ka khatveina mah sapna ka ngahna hi ci zong a nihveina hong gen nuam ing. Tua ciangin hong leng in ah, vanleng tawh khualzinna pen a khatveina ahih manin ah lutna a tuamtuam tampi om in, ko zani bang buai peuhmah in hong dawn siate bang inn pua a kheu na khang ngeungau ding uh ahi ve. Sawtpi tak ko pen Pasian deihna zong om hi ding hi ve in ah, ka theih dan uh a kikim ni ve, kithuah kha kai ve uh a. Kei sang lawmte bang a phatuam zaw in a pian a iang, dotna om taktak ciangin ah bei pahpah mawk ahi ve. A ban dawn ding om nawn lo hi cianga office a pai un hong ci mawk in ah, ei a lau a kate mai-ah office a pai in ah hong dong zel. Siamah nu bang ko lak pan a thei pen zong i mai dem a zong dawng sam. A iang a ban om lo zel ahih cianga haksa mahmah maw, tawlpi khat pen koi ci ding, dot theih ding lah, Kawlpau pau khat zong om nawn lo tua kimah. Theih loh kam tuam vive, buak bualbual geuh mawk ahi ve. Ena, Pasian lungsimah thu ngetna Pasian man hong huh in ah, nomau nong thungetsakna tawh vai hong lem in ah, tua zong tua bang dan zong ka phutkhakna khatveina hi in ah, tua ciangin ah cikmah hunin, Topa nasem, nasepna min tawh kisai a vaimuakna hih Malaysia a ZAC pawlpi panin ah ko leltak bangmah a man lo, pilna siamna nei lo lelte, Pasian na itna uh le Pasian na zahtakna uh tawh zahtak kaita kei le ung, Pasian na itna mah uh tawh hong itin vang hong pia in ah, a dena buai mahmah a lungmang kei a, mai khing kei a ka om uh, ka suahtak uh a ka pai thei uh teh, inn pua mipi omna ah siate na na om kai ve. Siate mel ka muh takteh ka lungdam lua. In lamet lo a koikoi cin a, hih teng hong ing vo cin. Vaimuakna paak, lompi paak hoih mahmah lompi khat tek hong pia in ah, tua tawh vai hong muak in. Ulian mipi, uliante, galkap mangte dawn bangin ah vaimuakna nong neihnate uh ka sinkhak tak ciangin la lungdam napi in la kisuang kai ve mate. Kei bang lel note in hih banga nong dawn nading un kei bang hi mawk ka hia? Zingsang a hia, Sia Eddie Mung in hong lasak mate. Kei le ka innkuan in bang hi mawk ka hiam? Hih bang a vaimuakna ngah dingin ka mang in zong man ngei kei si nge ci-in ah lung la lungdam la kisuang mahmah hi. In tua zong ka khatvei sinna mah hi. Tua pen ZAC te in a Pasian na itna uh le Pasian a dinga nong deihsakna uh hangin ah hih bangte a ka khatveina in ah a hong phukha suak hi ing, lungdam mahmah hi. Bek tham lo in ah hih lai in kong ciangin zong cikmah hun a Pasian min tawh khualzinna ah hotel a tung ngei lo khat ka hi ve. Hotel hong tungsak, kei bang ziah siamah nu tawh hong kithuah cianga khan khat sungah omkhop la hong lem lo ahih teh cin. A sum tampi bei sawnsawn mi nih lup theihna khan khatah kei hong koih uh in ah lamdang sa mahmah in ah lungdam hi. Cikmah hun a tung ngei lo sa zan nitak bang a tawhonna, a meihonna pen kat khat hi ziau in maw taw. Pen siate in ah ka tun uh teh kei kiang hong gen kha lo ci ciat. Ka van teng suahsuah in kilaih laih in ah kisil in ah ka man tak cianga cim lawmte kiang dak phei pak dih ning e ci. A tua kat la se lo in ah pusuak in ah ka khak kik le hong kikalh lek in ah a den cianga ia Sia Eddie Mung kianga haw in ah amah zong na kisil in ah tua le a den cianga man lo ahih teh lut kik nuam in ah ka hon le a kaisuk ta leng kihong thei mahmah lo. A bang a ci peuhmah deuh ci. Tawlkhat ding thapai kai ve. Kitawta lua kisa mate. Hotel kitung ngei lo lua. No i nong deihsakna, Pasian nong deihsakna hangin ah hih bang hotelte ah hong tungsak in ah nuamtakin hong giaksak na hih manun i biak i Pasian le hih ZAC pawlpi siate makaite khempeuh tungah ka lungdamna kigen zo lo hi. Topa in hih ZAC a lamdangin ah a piaksa thupha tampite banah mailam hunah thupha a zah tampi hong pia henla, pawlpi khangto semsem in tu tung bang phadiak pen a lamdang mahmah khat bang om hiam cih leh, no zong lamdang na sak ding uh khat. Tu laitakin a Kawlgamah M le C mun nih ah kiding a, M le C peuhmah hih banga biakpiak khopna le Pasian nadinga mapan khopna khatvei zong om nai lo. Hi in ah Satan nasepna hangin ah kikal dei dalna puanpi khat in ah hong dal den hi. Himah ta se leh hih ZAC te Pasian in ah ompih in ah ZAC pawlpite in ah no hih lai panin ah kikal dalna khat zong, Jesu in kikal dalna khempeuh a satkham mah bangin ah, note in ah kikal dalna khempeuh na susia in, MC ci om loin kipum khat in ah hih bangin ah pawlpi nuamtakin ma na pangkhawm na hih mah bangun ah, tu tungin zong M le C deidan om loin hong samkhawmin tu in ah M le C kigawmin Topa min phatkhawm, Topa thu genkhawm i hih manin Topa min thang ta hen. Halleluiah. Hih MUC te ngaihsutna Kawlgam Adventist pawlpi sungah zong tangtung ta hen. A kipatna Topa'n hisak ta hen. Lungdam mahmah hang. In kong paina uh gamla ahih manin ah, ak leh hong paina gamla hi ven na sihsak un maw. En, bang hang hiam cih leh hih bang hun i ngah nading haksa mahmah, no zong nong paina uh gamla, a yang ko a gamla zaw lai maw taw. En, gamla mai cianga, hia siapa na i thubulphuh ding pen maw, Amos a lian 4, a neu 12 hi in, na Pasian tawh kimu dingin kiging un ci hi. Tua tawh kizui a, ephod zan 7 sung gen ding hi hang cih ciangin ah kei zong tua tawh kizui in ah ka hih theih bangin ah Topa tungah ki-ap ap in ah, Topa aw, hih munah ka gen ding thute Kha Siangtho in hong hilh in ci-in ah ki-ap ngiatngiat a, nasia taka i mumawh lianga note tawh i kikupkhawm ding thute limtaka outline gel a hong pai ka hih manin, ka gelsa thumanpha, Kha Siangtho i hong lahsa thumanphate gen kim kha lo a, i hunte i tomsep ding zong pammaih mahmah ding ahihna zong thakin a kiphawksak nuam hang. A masa in ah tua i gen mah bangin ah i thubulphuh ding pen Amos a lian 4, a neu 12 hi. En, a thulu a tomin a bang hiam cih leh, na Pasian tawh kimu dingin kiging in. Ei Lai Siangtho, tu laitaka Zo Lai Siangtho i zat nanung pen ah, na Pasian thukhenna thuak dingin kiging in. Hih bulphuh a tu kal khat sung sermon a kigen ding ahih manin ah, hih kammal pen a Lai Siangtho lian en leng pen a lipkhaphuai, a dahhuai mahmah kammal hi. Israel-te in ah Pasian in zolzolin, Pasian in ah lam tuamtuam tawh samsam in ah khatvei leh hilh zel ta leh, awlmawh lo a, Pasian peuhmah don lo a a om khit uh takteh, a nanung penpen ah, no tua bang na hih uh leh, tun kei hong pai taktak ta ding ka hih manin kiging vo maw? Tua kigin pen a dahhuai mahmah kiginna hi. Tua ahih manin tuni in ah, tu tungah ken kong puak ci ni maw taw, sermon ding pen, hih pen lam nih in ah hong la hi. Khatna pen, Pasian tawh kimu dingin kiging in cih pen lai khat ah thukhenna lam hi loin, lai khat ah pen tua Pasian lo ngal eite hotkhiatna, nuntakna, picinna hong ngahsak theih om lo ahih manin, tua Jesu ke tua Pasian mu dingin kiging in cih lam khat le Pasian thukhenna thuak dingin cih lam khat pen sermon in na khen hi. Tua tawh kizui in ah, tuhun pen i kim i pam ah pianthakna nasia mahmah ahih manin ah, pianthakna man taktak cih zong bulphuh in ah subject khat na na guang hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sung bek hi lo in ah, ei pawlpi pen Pasian pawlpi man, a cian lai pawlpi i hih mah bangin ah, Pasian in ah pawlpi man sungah kamsang man thupi khat a man hong pia. Tua in ah ei hun khit ciang le ei hun laitak le ei hun ma-a thupiang ding khempeuh ama tungah na lakin a man hong lakkhol diudeu hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho le kamsangnu i lai-atnate bulphuh in ah kikumto ding hi hang cih hong zasak nuam hi. Tu-in sanga i kikup ding den a Lai Siangtho siapa hong simna za khin ding hi hang. Paunak a lian 8 a neu 17 le 18 ah, khatna 17na, Lai Siangtho version kibang ken kei zat sungah, kei hong itte ken zong ka it ding a, kei hong zong peuhmah in ah hong mu ding uh hi. Na Pasian tawh kimu dingin kiging in cih thulu tawh na mehkhawm un. Kei hong zong, Topa hong a zong peuhmah in hong mu ding hi. A behlap nadingin ah Jeremiah lian 29 a neu 12, 13 sungah, note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Hi sawnsawn lai mate. Topa Jesu in a zong khempeuh in mu ding hi ci. A hiang lungsim taktak tawh Pasian a zongte in mu ding cih khat tawh na na omto sawn hi. Tua pen na lungsim uh na koih un la. Tua khit ciang nuai-ah 18na, tuni-in ei hih Malaysia om khempeuh pen a tamzaw i nuntakna haksa ahih manin ah sum le pai lunggulh a khual kizin a tamzaw hi hang. A om khempeuh tua vive hi hang. I gam nuntakna haksa in ah, i gam a na i sep veve tei hangin ah, i gam a i nithate le hih lai i nitha i khasumte kibang het lo ahi tawh, mi gam mi lei Pasian um lo gamte ah hih bangin ah mun tuamtuam ah i gam buaina hangin zong hih lam a tung zong om ding, ahi zongin ah nuntak haksatna a tung zong tampi ki-om hi. Den a Sia Mung San in hong pulak mah bangin ah i buaipih a tam pen sum mah hi penpen hi. Tua ahih manin hih lai-ah i Lai Siangtho atpa Solomon tungtawnin ah Pasian Kha in ah na na gelhsak a, kei hong itte ken zong it kik in, kei hong zong peuhmah in hong mu ding uh hi. Tua pa a mu mite in ah a khansa ding uh mate, Kawlpau in a ngah ding uh. Tua i Topa Pasian, i Topa Jesu in bangteng ama tungah om hiam cih hih lai-ah hong pulak hi. Tuni-in ah sum le pai lunggulh, hauhnate lunggulh i hihna tawh kizui in ah, hih sum le pai lamin ah a gen tokhawm suak pah hi hang. Keimah in piakkhiat theih ding ci, i Topa Pasian sungah piakkhiat theih dingin ah hauhna, minthanna, daupaina, matut zawhnate ka nei hi. Tua thupha teng a deih lo kuamah om lo ding hi hang. Tua thupha teng mah nisima Pasian tungah thu i nget sima i ngetnget thu ahi ve. Tua hi leh tua thuphate a ngah khin zong tampi om ni. A ngah a kisa nai lo zong tampi om ding. Ka daupai thei tak nai kei bia a ci zong tampi om ding. Ahi leh bang hang hi mawk ding hiam? Kha leh thulu ah thubulphuh dinga ka na koih pen ken tuni-a i kikupte sunga dingin ah thupha tawhtang cih thulu khat na na guang ing. Pasian in ah amah a um a tate leitungah cimawh genthei, damlo zawngkhal, mi nuai mi simmawh om ding kuamah hong deihsak lo hi. Pil ta kei leng, siam ta kei leng, amah a um mi khempeuh tungah thupha hong pia nuam ngiat hi. Tua manin ah tua thupha i ngah theih nadingin ngen cihtak na ngen un, antang lian na ngen un, ci lo hi. Pasian in ah thupha kong tawh hon nading tawhbu pawlkhat na koih ahi ve. Tua ci leng thupha deih vive teh, thupha kong hong nuam, thupha tawhtang tawh kong a hong nuam vive dingin ah hong um ing. A masa in ah i kidot pak dingin ah, thupha ka deih taktak hiam cih i lungsim ciat ah kidong in ah, deih taktak mah i ngei i cih leh, tuni in ah ken hong pia ding hi lo in ah, Lai Siangtho sungah i hon ding tawhbu na na koih ahi ve. Tua i hon dan ding, a tawhtang ding, i hon dan ding tua kikum ding hi hang. Tua ahih manin ah, daupai nuam ing, thupha sang nuam ngiat ing i cih nak leh, tua pen tuni in ah kong gennate hoih tak na na ngaihsak in ah, na nuntakpih sawm ciat le uh cin. Tua pen kei a ding hi lo hi mate. No dau, no teng khempeuh daupai mahmah ding, lawhcing mahmah ding, hau kei ding, mawtaw tai in nei kei ding, kei metna khat zong om lo ding hi ei. Ei pen pawl dangte bang loin lapgip khawng a kingen khol lo pawl hi ve. En, ka sungte tua Zangkong a ka zinpa bang lapgip tawh a nungta pawl ahi ve, sia khat na hi maw. En, khualakah pawlpite in thungetsak vak le lapgip khatvei a tam ngah le a tengin ngah, khatvei a tawm ngah le a tawngin ngah cih ciang tawh hi in ah, khasum zong tam sang khol lo hi. Hi in, amau pen thupha ngah nadinga siate in thu deih taka ngetsak ahi ve. Ngetsak in sum pawlkhat lapgip pia mate, thupha kong honna pia. Tua takte thu ngetsaksak in a tupna khat a lawhcin takte lungdam kohna pia leuleu. Tua dan pen ei pawlpi sungah a zang i om phial zongin ah, a tamzaw kizang khol lo hi in ah, a zang i sanggam pawlpi tuamtuamte in tua dan zong a zang tampi om hi. Tua dante pawl bel a ngetsakte in zong hamphatna, lemlawh pawlkhat nei sam ahi mate. Ahi zongin ah tuni in ah kei kong gen ding pen ah, note i a ding vive hi in ah, kei a ding zong pa ken ta cih bel gen thei kei, ahi zongin ah, en nuntakpih in tua kong hong thei leng kua ding, ei mimal ciat a ding ahi hi. Tua hi leh tua tawhte lakah tawh thum gen ni. Pasian in thupha i ngah nadingin ah tawhbu tampi a na koihte sungah maw, thum bek hi lo in ah, tuni a i kikup ding thum. Tawhtang khat thu, tawhbawm khat thu le tawhbawm nihna, bawm thumna thu kikumsuk ding hi hang. Tua pen a lamdangpi zong hi lo ve. Lai Siangtho sungah i zakzak ngei teng mah hong hi lel ding e. Ahi zong tuni in a thakai tel siam a i zat siam leh, tuni in ei a ding, i thupha ding, i thupha kong a hon dan ding nangawn kithei lo thei mate. Tunung deuh in ah Saikhen ah effort ka bawl le ka zinte uh nu nuam a cihte hi in ah, zingsang thungen ding ka pai leh biakinn pen a kong hi in ah, amau i gate kongpi pen tawhgol bembam khat tawh a kalh hi in ah, kei zingsang thungen pai nuam hi veng, nu nuam na tawh na na koih ve ci, na na koih in, tua tawh lai in ah, nai 5 sat ma deuh khawng a tawh ka hon hon le kihong thei mahmah lo ahi ve. A bang a ci dia, a bang a lut dan man lo ci. Ka phone tawh detdet in ah, hi, lut mah ve aw zong, man mah ve aw ci zong kipei. Ahi hang hong kihong thei mahmah lo e. A sawtna cianga ka sih nading thei lo, tua cia tawlkhat tu ngaihsunsun. Hih mah la hi ve aw, a dang om kei ve aw, a dangte la tawh neu vive. A dan khat om inteh, tawh pen pawlkhat, i hon lian le a kihong leklek a omte hang, a kihong pakpak lo om thei teh ci. Pai kik leuleu in khatvei va san leuleu ka hi ve. Ka san kik tak cianga khatvei le tum ngawhsak lo deuh in ah pei zel, khatvei le a nuai lam tawm khat hi ci hen deuh in pei zel. Tua dan ka hih leh khatvei te hong kihong ahi ve. Hong kihong in ah biakinn pai thei. Vantung thuphate zong tua bang hi ka cihna bel hi kei in, ahi zong ei a hongte hon, i hon dan a man loh manin thupha hong luangkhia thei lo pawlkhat zong om ahih manin, tua pen takan dah ci ni maw. In a masa penpen in ah tawh bom khat gen ding hi hang. Tua tawh bom khat pen bang hiam cih leh, Thupiak 10 sungah nambat 5-na, bang a hia le guai khangnote tam peuhmah hang ei. A lot ngai om na. Thupiak 10 nambat 5-na. Leitungah na kha na sau theih nadingin na nu na pa zahtak in. Lai Siangtho buppi sungah Pasian khutme tawh kigelh hih Ten Commandment bek om a, tua lo khempeuh Mosi te kamsangte gelh hi a, tua thupiak 10 a mang ngei lo ding vantung mahmah original zong om ngiat, vantung nangawnah a tawntunga Pasian kumpi gamah zong a om den ding te sungah nambat 5-na Topa in na koih hi. I sanggam pawlpi tuamtuamte thu, Jesu hangin i pianthak zawh ciangin thukham kul nawn lo hi a cite nangawn in hih pen kulsak lua a, ei Zomi sungah thugen siam minthang Sia Do Khupte pawl bang amah i subject phadiak pen nu le pa zahtakna, teek le mo kizopnate gen siam pha mahmah in ah tua tawh min hong ngah hi. In, nambat 4-na a kideih loh man bekbek a dangte a pai mawkmawk hi in ah, kuaman a dangte pai taktak dek suai lo hi cih pen kimu hi. Tua hi leh ei a pai lote in hih nambat 5-na Topa Jesu khit tak ciangin a sawltak Paul in na at kik ahi ve. Efesa lian 6 a neu 3 ah, thupiak lian khat sungah na nu na pa zahtak in. Tua hi leh tua a zahtakte i ngah ding thaman zong genkhawm pah hi ci. Thu khempeuh hong hoih ding hi ci. In ah na nuntakna leitungah na khansau ding hi ci. Leitungah khansauna thupha a deih lo leitungah khat beek om lo ding maw? Khansih nuam kua om ci leng khut lam kua om dek suai lo ding hi. In, Pasian in thupha hong piak mah banga i nu i pa tung pana i ngah ding Pasian in tua tawhbom sungah leitungah daupaina, nopsakna le cidamna le khansauna pen leitung i Pasian, i nu i pa tung pana tawh i hon ding Pasian in na koih hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. I nu i pa hai thei, mawl thei, siam lo thei, cing lo thei hi mah taleh, ei a dingin a kipai thei lo i lei Pasian ahihna a thakin phawk ding hang a, leitungah ka thupha ngah ding khempeuh hih ka nu ka pa tungah Topa'n a koih hi cih pen tuni-in a thakin ah hong kigen ngeisa zong om tham ding ahi zong tuni-in a thakin ah kigen nuam hang. Khangno tam mahmah ahih manin ah nu nei lai pa nei lai vive dingin ah a tamzaw hong om hi. Tua hi teh kei bang zong ka tate Pasian in thupha hong piaksak in, tun Daniel Hungpite pawl a thei tampi om ding maw, Muancingte. In, ken zong ka tate kei pilna kei siamna tawh makaih siam lo, ahi hang Pasian tungah thu ngen in ah ap in ah, Pasian zong tawh kei thungetna tungtawnin thupha hong pia in ah, tu ciangah tapa thum, tanu thum ka neih sungah nu le pa hong lungkhamsak, khitui hong luangsak om nai loin, tu ciangciang Topa huang sungah nuamsa in ah Topa zahtakin hong om pen leitungah hauhna khempeuh sangin ah a manpha zaw Topa'n thupha hong pia ahih manin nak nuam mahmah hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Bang hang hiam cih leh Cikungah i pawlpite khat, tapa khat bekbek a neih, it mahmah, it mahmah, zong hilh zong tai sam napi, ahi hang a tawpna khat bekbek neih sunsun pen zu tawh kidiah in, zu bek hi loin ah a kham takteh zu lungvei sinsia lai maw. A pa nangawn khatvei Cikung ka om lai-in ah a pa tungah hehna khat om in ah, a pa pen en khuadang hi dah, en khuadang, en khuadang koi om, na ngawng ban ton ding, tem tawngtawng pai to ve. Ko kiangah hong bu ding a, um maw i ciangah kei kiangah hong pai to in ah, kei zong lalau sim pian hong va, hong sat vat ding lalau. Ahi hang la pawlpi upate hi mawk a, pawlpite hi mawk a ci. Bang ciang na pa hi zahta zong na hia ka cih leh, ka pa'n hong it lopi bang ci maw. Na pa'n hong it lo peuhmah kenteh, Pate, nute, tate it lo leitungah kuamah om lo hi. Hong hilh hong tai leh zong na hoih nading hong deihsak lua hong hilh hong tai hi ding hi. Ngaihsun pha lai o, na lungsim ah limtak ngaihsun o. Cia ka gengen leh ho, hong dai bilbel in a kileh kik bilbel ahi ve. Cinopna tuate a daisak hi lo hi. Khat bek i neih nangawn zong bangzah tan pan ta leng Topa thupha i kei nak leh ei deih banga mihing lungsim kicontrol kilencip thei lo maw? Ganhing banga thu a man kei leh satgawp, hengawp, ci dan hi zang kizang thei nawn lo hi. Tua ahih manin Pasian in tapa thum hong pia, tupa nga hong pia in ka tupa khat tu-in Singapore ah om in tangval ta maw? Hi in tu ciangciang Pasian thupha tawh leitungah bel ta in maw, tawh bel om nai kei ung ahi hang. Ko pen ka lung uh nuam lua maw, ka tate ka tute Topa thu sungah nuamsa in ah ka innkuan kim bang ko mu ciang hun bawl le ung pen pawlpi neu khat phamawh hi lo hi a kici in ah nuai lingling hi. Tua pen vangam malep innkuan i cih pen tua hi guai. Tua dingin ah i vekpi in Topa in hong deihsak hi. Tuate na nu a dam lai leh, na pa a dam lai leh, na nu na pa khasiasak kei in. Sia Do Khupte gen mah bangin ah phone na kiho ciangin ah, nu aw na dam hiam, pa aw na dam hiam, hong ngai lua in, hong phawk lua in, ci-in ah na it na ngaihna uh pulak un. Kilungdam hi. Kei zong hia Muancingte na gen, Muancingte, Mandawngte, Hungpite hih lai-ah om lai un ah, gamdang panin ah nu le pa hong itna hong phawknate uh kam khum bek ahi zongin ah, phone khawng pan i zak ciangin ah i tate hangin kilungkim kilungdam a, thupha kipiapia hi. Tua ahih manin ah nu le pa lungdamsakna pen nu le pa zahtakna pana hong piang hi a, na nu na pa zahtak in cih pen i tawhtang hi a, tua nu le pa zahtakna tawhtang tawh Topa in tua thupha san nading tawhbu tuni-in ah a thun nai lo, a hong nai lo i om leh hong ciat dingin ah a kizawn hi hang. A telsiam a zangsiam in Topa in thupha hong pia hen. A ban gen leng hih bekbek zong sermon khat a cing ding hi in, ahi zongin ah tawhtang nih om lai mawk ahih teh tawhtang khat pai phot ni. Tawhtang nihna leuleu, piakkhiatna tawhtang. Piakkhiatna cih ciang tampi huam maw? Sawm ah khat dong pa, sawm ah khat khit ciang a i piak khempeuh, sumpi don a i piakte zong pa, mi cimawh mi gentheih i piakte zong pa, Pasian min tawh midang khat tunga ei hamphat nading ahi lo ah i piak deihsakna, itna himhim tawh piakkhiatna, tua pen thupha kong honna tawhtang nihna hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah, Sawltak a lian 20 a neu 25 sungah, ngahna sangin piakkhiatna, lungdamna, thupha om zaw hi. Topa Jesu in a cih mah bangin cin na la kik hi Luka in maw? Ei bel ngah nuam, a hiang pia kha nuam nawn lo. Topa kiangah thu ngen ngen, Topa ka mang paisak in, ka do hong paisak, hong lawhcingsak in. Ei hau mahmah dingin ah, te sum buam ah a tul tampi, a teng tampi koih dingin ah, mi huh se lo ding, ei gua hau ding, cih dan khawng mihingte ki-ut dan hi cian ei. A hiang Pasian tate pen tua bang dingah Pasian hong deih lo hi guai. In, ei tungtawna Pasian ading le i mipihte ading ei huh theih, ei piak theih, ei panpih theih a om leh, tua huhna, panpihna, i piakkhiatnate khempeuh pen upna a nei lote in bel a bei ding mu in, Pasian in a dip kik ding mu thei lo in ah haksa sa hi. Ahi hangin ah hih piakkhiatna pen upna tawh kizom. Tu tungah i lesson ken a kisin ding sa in ken ka mit in mu hak mahmah. Pipi a zan nitak meitang ah en kai ve. I lesson tunin sin lengah sawm a khat vai bekbek ahi ve maw, piakkhiatna vai bekbek hi. In, tua piakkhiatna pen a bulpi pen upna tawh kizom hi. Bang hangah upna tawh kizom hiam cih leh, Pasian in pen piakna tungtawna thupha ngah zaw dinga kamciam. Sawm a khat bang Pasian a hi napi in, ahi hang ama a bek mah i piakkhiat takteh, kei a hong loh pancin thupha ngah nai kei ni ci, a ban sem lai zong hong ci tuan lo hi. A ban na tua sawm a khat i piak manin vantung thupha kong na hoih tampi a kikholna panin na hoih tampi hong bawsuk hiam, hong kipia hiam, hong kipia kei hiam? Hong ze-et dih ve vua. Hi zazen ahi ve mawte, Kawlte pau leh sengkhaw. Hong sengkhaw hi. Tua hi leh sawm a khat bel a pia lo sang a pia vive dingin hong lamen ing. Pia mah veng aw, ka deih bangin ka do pai kei, van pan hong kibu zuahzuah nai kei ve, a ci kha i om tam maw? Tuate piakkhiatna dang tuamtuamte zong ka hih theih ciang mite huh mah vua, pia mah veng aw. Ahi zongin a bang ci dan hiam ka ngaihsut zahin a, Lai Siangtho kamciam zahin a, ka do pai hathat thei nai kei, ka maubang hanan nai kei, thupha tam sang kisa nai keng, i ci kha zong om kha ding hi hang. Ahih leh hoih takin a entel pha leng, gentehna bang sawm a khat bang ci leng, Malaki a lian 3 a neu 8 pan 10 a sim leng, sawm a khat pen a kimin ci tektek hi guai. A Lai Siangtho na sim pha uh maw? Tunin ken Lai Siangtho bu kong tawi lohna pen ka mit in Lai Siangtho en zo nawn lo. A sim a kul leh phone sungah Zoom tawm kai in a, tua tawh sim thei bek. Hi in a, tun hih lai-a member-te bang pen a nung lam gen loh hih gual khat ciang bek tel kai ve. Tua lo teng bel hi mang gai mate, nial mang. Hi in a, ka mit hoih kei in a, hong sim kei ning in. Malaki a lian 3. I receipt-te khua zong tuang zel in cin, na na en leu cin. Sawm a khat a kimin hong paipih un. Thupha kong piak le kong piak loh hong sin un. Tua la pen tampi ki-awk hi e. Kikim zo lo maw taw. Ko bang a beisa hun lai naupangte khualzin masak lai khawng, amau i hong khak sunsun pen sawm a khat kikhia zel in a, tua leh leiba tampi kinei, a paina khawng uh leiba kinei vetvat ahih ciang a, khatvei pen gentehna in teng khat i bat lian om in a, amau teng khat hong khak lian. Sawm a khat eu leng lo thei lo ding. Tua ciang a bangbang a hong Topa in hong telsiam mai hen cin, ei lei kikhuan lot mate. Tua tung a pia zo lo suak mai ni cin, sawm a khat la kha leng tua teng khat leiba lo thei lo dei ciang a, pia lo in leiba lohna kizang. Tua bang nengneng, tuate teng khat le lang bang in a, laklawite teng khat khia dih ni cia teng khat khiat cih khawng om thei. Ahi a tua bang i piak manin pen Pasian in thupha hong kat pah tuan het lo veve. En Pasian pen itna Pasian ahih manin, ahi zongin a ama hong kalh a deih pen bang, a kim, a kimin hong paipih un. Israel mite zong pia lo hi lo. Napi in a pia kim lo. Pia kim lo ahih manin a bang ci, ka neihsa hong guksak uh teh. Mi khat in mi khat neihsa guksak leh lungkim ding na hi uh hiam? Keima neihsa note in nong guksak uh hi. A kim lo teng pen ei a gu a hong ngawh hi mawk hi. Tunin guta bangzah i om lai tam? Guta i hih leh bel i thupha kong kikek ngawh thei nai lo deuh mah ding hi ei. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua pen sawm a khat hi pan ahi ve. Sawm a khat i piakte Pasian a hi in, tua nangawn zong khat veivei kiman zo nai lo lai. Tua hi ciangin a thupha deih mahmah, a thupha hong piak ding pen na hoih tampi, lei thupha, kha thupha, Topa'n hong van kongkhak hong hon ding a hong kia ding, tua bel deih lua, thu ngenngen. Ahi hang en a kong honna taktak pen ahi bang lian a hong zo lo, a ki hong ngam lo maw, hong nuam lo maw, tua teng khat zawzaw hi ding hi. Mantakin a tua bangin Topa hong kamciam bangin a kimtakin a, nidangin a Sia Pau Khante tangthu pen no a tel zawzaw om lecin kei zaksawnna bangah Sia Phung Kai a pate pawl bang citak mahmah in a, lo ah huan ah a piang a na khempeuh bang pen hai nangawn keu nangawn teh a seh 10 suah seh khat pen khen veuveu hi cih khawng kigen ngei. Tuate bek a citak, a kimtak mah a pia vinven cih pen hong kilang pah hi maw? En tua ahih manin ah Topa in ah a kim a i piak pen amah i itna taktak le amah i zahtakna taktak ahihna hong tel ahih manin thupha zong piakta kei hong ci hi pah hi. Tua hi teh sawm a khat pen thupha kong i hon nop leh kimtakin a beisa in i piak kim lo om leh kila kik thei kei ei. Ahi hang hun om lai. Tua kipan mate kimtak na piak sawm bu bek tham lo in ah na piak ciangin na zat khit teh na pia kei in, na zat ma na san khit lim, khasum na san khit limin na zat khiat ma in ah sawm a khat na dok lianin na koih lecin tua zong a khuanungah i bei kuan khawng ciah i piak tawh kibang lo lai hi. Hin tua pen a sum a kidang lo napi in i lungsim kidang maw? I lungsim, i piakna pa, i pi bawlna, i zahtakna tua lai-ah hong kilang hi. Tua ahih manin Pasian kiang panin ah thupha nihna tawhtang tawh, sawm a khat tawhtang tawh i hon nop taktak leh i muh bangbang, i muh nini in ah tua sawm a khat khen lo peuhmah in ah zang nai lo ding. Sawm a khat khen ding, tua khit teh i zat nopnate a zang pan zel ding. Tua pen pai khat, pai nihna pen a dang cit piakna ci maw? Paul in ah Korin nihna a lian 9 a neu 8-te ah bang ci hiam cih leh, mi khempeuh in khaici a bawh, tam a bawhten tam at ding a, tawm a bawhten tawm at ding hi. Lo eka khat kho ding in ah tang 500 piang ding khawngin Pasian kiang ngen leng cikmah hun ah eka khat a piang ngei lo ding maw? I vawh khaici pen tua sungah tang 500 pian nading a leitang le khai cincin lo. Tua mah bangah thupha tam i san nop leh sawm a khat banah Topa hong piak sawm a kuate lakah Topa ading, pawlpi ading, Pasian nasepna ading in ah i piakna zui in ah Topan thupha hong piak kik ding in ah kam hong ciam hi. Denai ci mah bangin ah upna i neih takteh Pasian kamciam zuau lo ding ci ahih manin ah hih ka piakkhiat manin gentehna in, hih lam sum pen Topa nasep nadingin 1000 mi, siapa tungah i zong, mizawng khatpeuh tungah i zong na piak takteh a dang tampi om khol nawn lo hi, 1000 pia leng ka zat ding tawm lo ding cih bek na muh le pen na upna om nai lo. Topa adingin piakkhiatna pen thupha hi, thupha kong honna hi cih na tel a, tua kamciam Pasian na up taktak le pen hih pia leng pen hih sangah tamzaw Topan hong dim thei, a om lo pan hong omsak thei Pasian hi cih upna na neih teh tua na piak 1000 pen giksa het loin manlang takin ah pia nuam ding hi teh. Tua pen i upna tawh kizui. Tua i la tomno khat sungah na upna muan ngam zah na nga. Tua hi e. I upna zahzah tawh kipiakhia, i upna zahzah tawh kikalsuan, i upna zahzah tawh kisem. I sepna tawh kizui a, a gah ki-at kik mate. Tawm i vawh le tawm at, tam i vawh le tam at. Tua ahih manin ken tampipi pia veng aw, tu dongin tam at thei kei veng a ci om khol lo kha ding hi. Om a cih leh zong a dang khat a kisam om kha ding hi. Tuate tuni in ah piakkhiatna tawhtang nihna thei khin hang. Pasian itna le Pasian kamciam muanna tawh piakkhiatna tawhtang tawh, piakkhiatna tawh bute hong in ah Topa thupha dawh ni. Thumna, thumna, Topa thu limtaka zuihna. Tun zong ei teng Topa thu a zui vive hiang. Ahi hang Topan limtaka a zui le a zui lo na khen vilvel hi. Thuhilhkikna lian 28 buppi. Hih pen hih lei thupha ngahna taktaka Pasian in ah Mosi te tungah a na piak hi a. Tu laitaka Zangkong a ka zinpa, ka sungpa bangin ah amau, amah pen a mit khua mu nawn pha loin a tate kam ngah tampi tak neih pia ve, Kawlpau bekbek tawh. Hih lian bang pen a kam ngah laka nisiala a pulak den, gul a koih den maw. Tua pen amau bilbela tua ka sungpa lianin pen Sabbath tang nai lo napi in Pasian thupiak sawm bel bei kibang om thei lo, bei ngei lo ding ci kinken napi in ah, ken zong gengen napi in tu dong Sabbath bel hong tang thei nai lo. Hi in ah, tua lai-ah aman bangci gen hiam cih leh hih Lai Siangtho mun mah len kip binben in ah, bulphuh in ah na sem hi. In Thuhilhkikna lian 28 a neu 1 pan sim leng, note in ka thupiakte limtaka na zuih uh leh, na zuih uh leh bek hi lo mate. Limtaka zuih leh zuih mawkmawk pen kibang dek lo hi guai. Limtaka na zuih uh leh a thupha bel tam lua. Lam na pai laitak nangawn thupha na ngah ding hi zel hi. Na lupte zong ngah ding, na thawhte zong ngah ding. Na lo lai-ah zong thupha ngah ding. Na ganbuk a gante tungah thupha om ding. Na nasep laitakin thupha om ding. Na anhuanna na belte thupha om ding. Na kuangten thupha ngah ding. Tampi tak gen toto a sawnna takte. Thupha ngah bek loin a mei hi lo ding, a lu na hi ding hi. Mite lutang hi ding, mite nungzui lo ding maw. Leitawi mi kiangah lei a tawi den hi lo ding, mite leitawi a piakhia hi ding. Hih thupha bel leitungah a deih lo om le a hai hi ziau ding hi. Tua ahih manin hih thupha i ngah nading pen Topan tawh bompi khat na na koih hi. Tua pen i hon nading pen a dang hi lo hi. Topa thu, hong sawl thu i zuihnate pen limtaka Topa lungkim bangtaka i zuih ding. Tua tungtawna hih thupha khempeuh Topan piak dinga kam hong ciam. Topa pen kamciam a pel lo Pasian. Tuni-ah i Pasian hi. Tua leh i lup ciang thupha ngah, i thawh ciang thupha ngah, i lampai ciang thupha ngah in leitawi pia loin leitawi kha cih pen tu-in ei teng lakah a om, om kenteh ci keng. Khat le nih zong om kha ding hiam? Tam nai lo ding hiam? A tamzaw kitam lo hi maw? En sum leitawi vive tawh gamdang kipai ahi zongin, na khat peuhpeuh sem ahi zongin ah, vai khat peuhpeuh kihawm hi. En tua ahih manin ah hih thuphate tuni-ah i lesson na sem le cin hihte zong na na pai in cin. Hih thuphate khempeuh a hong ciam i biak i Pasian hi. Limtaka zuih cih pen a malmala gen dingin a sawt lo ding ahih manin ah i tel ziau dingah. Gentehna bangin ah ka thupiakte cihna sungah tuni Sabbath ni bang gen paksai ziau leng maw? Thupiak sawmte sungah Sabbath ni tawh kisai. Ei gamdanga omte mi khutnuaina kisem hi in ah Sabbath ni op ding pen haksa. Pute hong phal loh pawlkhat om. Tua takte, pute in zong hong phal samin a ia i nitha kikat ding a lau pawlkhat om. In a iang tua teng khempeuh phamawh sa lo a, sum zaw ta leh, maimial zaw ta leh, Sabbath ni peuhmah kuan lo a, Topa adinga a hun a pia ngiat, a tawl ngiatte zong limtaka a zuite lakah a kihel ahi hi. Topa na telsiam nin thupha hong pia hen. Hih tawh kisai teci kong pan dom khat. Tulaitak ka tupa ia a thei khuapihte khong na om uh leh om in cin, kuamah hong tel mu lo ka hih manin ah, ka tupa Cin Boih pen nungkum sunga Singapore va tung ahi ve. In ei ut dana Sabbath tan theih ding peuhmah hi thei lo mawk ahih cianga va pai, tua a pai theih himhim ding zong haksa mahmah, kuamkalah kha guk dektak bang a ngak khit cianga pai thei pan hi na. Tua khit teh nasep hong ngah, nasep hong ngah teh, Cin Boih aw, bangbang ahi zong nasep na ngah peuhmah ciang maw, na ut thu in ah ni khat op ding na nget loh phamawh hi. Sunday ni ta op veve pen Sunday ni ken sem zaw ning in ah, Sabbath ni pen hong tawlngasak in ci-in ah, na na ngen ding hi teh. Tua dingin na pute na lungsim hong lawn theih, a lawn theih nadingin, hong khel theih nadingin ah ken inn lam panin thu na ngen ngen ding hi. Ci-in ah ko hun bawl sima thungetna sungah thu ngetpih, thu ngetpih in. A tunglam bel tua bang gen thadah amau mi thakin nasep zong siam nai lo, amau nasep pen paihpeh ahi ve. Tai inn kiklamna khempeuh paih tuamtuam, tua paihset a phuaih pawl hi inah. Nasep siam nai lo, mi nungzui bek hi pan inah. Tua bangah cih ding zong pen piang vet lo, i pute inah ei pen bangmah a gai uh hong saih nai ngiat lo ahih cianga kipau ngam nai lo ci. Tua bangin na dawidawi le hoih lo dei maw, khatvei tak ciangin ah na ci hamtang o ci. En tunung deuh inah kiho thei inah, pu aw, tu inah Sabbath ni op thei ta ing ei, hong ci ahi ve. Nak lungdam siang maw ci inah tua ni inah kei bang Topa kiang ka ngetngetnate Topa in hong dawnna nakpi tak inah tel ka hih manin ka lungdamna, a dangte sum tampi hong khak ma inah tua mahmah pen ka lungdam phadiak hi. Tua mah bang inah tun ei sumzongte lakah zong a op thei om ding, a op thei nai lo om ding. Sabbath ni pen bangbang ahi zong Topa thupiak sawmte lakah nambat lina ah Topa inah amah tawh tawlnga khawm ding a, tua ni a thupha, tua ni a sianthona pen i tan dinga amah mah inah Piancil a lian 2 a neu 3 sunga a na pat ngiat ahih man inah, tua ni a na i sep khak tak ciang inah limtaka a sem a um lo a zui lote lakah kihel kha zel i hih manin, Pasian bel hong nusiat pah, hong taisan pah bel ahi lo tei hang, i kha lam thupha ngah ding tampi, i lei thupha ngah ding tampi Topan hong piakzah ding hong hon thei nai lo hi. Tua ahih maninah tuni-in hih thumna zong, hih thupiak sawmte laka zuih, i zuih limtaka i zuih theih pawlkhat om leh i zuih theih loh pawlkhat om lakah Sabbath ni khat i gen paksa hinah, tua lo tampi om ding ahi ve. Tua dan khempeuh gen leng i hun hong sawt lua ding a, cimtak lua ding i hih maninah, Sabbath hi taleh, huaihamnate hi taleh, hazatnate hi taleh, numei pasal kizopna paktatnate hi taleh, guktaknate, milim biaknate a tuamtuam om lai. Tuate bel no a dangte mah banginah na na gawmkhawm unla, tua a dangte gen nawn kei ning. Tuni a kipaninah kei zong Topa i hih thupha namkim ngah nadinga Pasian inah a koih thupha nak tawh hong nuam ing, hong nuam taktak ing, thupha lunggulh ing i cih leh, tuni inah i khensat ding hi ziau lel hi. Khensatna pen tuni inah ei ciat i lungsim sungah om hi. Tua bel damin ngaihsun ning i cih leh bel tuni a i thugen pen man a nei zo lo suak ding hi. In i khensat ngam lian leh inn i ciah takteh, tuni a i om mah banga mailam hunah Sabbath ni peuhmah nasem kuan ngiat lo ding, i sum zaw zong mate, ni tha a tawm zaw, khasum a tawm zaw zong, khasum tam zaw a thupha tampi i san a, i sum ngah bangbang samsiat ahi sang mate, zatui zaha leina peuh, buaina thusia lasia khawnga inn lam khawngten hong vaikhak peuh a, a kizat loh nadingin tawm zaw taleh, i khasum tawm zaw taleh, Topa mai-ah pauban nam lo limtaka Topa thu i zuih nak leh, i ngah sunsun pen man nei taka Topa in hong zeksak dinga, zatui zaha leina liausum tuamtuamte le buaina tuamtuamte khawngah hong mawk beisak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh, tuhun pen dam loh khat tuak zenzen leng, tulai nat pen nat gil vive hi lai maw? Natna gil khat tuak leng datman khat gil san leh, tua natna ngah ciang cih leh, zato hi lai-a ten zo kente Zangkong ah i ke Manlia pai o. A za sim a bei hi ziau ahi. Ei mizawngte bang sum nei kei leng thuak ding si ding hi mai lel. Tua hi cianga cidamna thupha i ngah mahmah zong Pasian kiang pana i ngah thupha lakah a lian penpen khat hi cinah kamsang i zi buai in na gen hi. I sum ngah bangbang zatui a bei lo ding, liau sum a bei lo ding, mate. In, i nek, i dawn, i silh i ten a kisapna munmuna i zat theih dinga Topan hong piak ahih mah banga i zat pen thupha hi. Tua ahih maninah tuni-in Topa thupiak limtakinah zui ta ning i cih leh thupha kong hong dinga tun a kithawi i hi ta ve. I hon sawm leh Topan zong ei, ken zong hon pah ning ei cin amah zong kithawi ding hi. I sawm nai kei leh aman zong hong hon sawm nai lo ding hi. Dena i genna tun gawm kik leng a khatna ah nu le pa zahtakna, nu le pa lungdamsakna. Tun hih teng bangah nu le pa nei lai vive a tamzaw om ding manin ah, a cian kong pian le zinglam ciang subject dang pai ding man tuate pai nawn lo ding ahih manin ah, na nu na pa a dam lai-in inn na ciahte ahi zongin ah, thupha ngetna ding khawng na hih ngei kei leh hih khial kei un maw? Kisik ding hi uh teh. Na nu damtan ding kuaman thei lo. Na pa damtan ding kuaman thei lo. Na ciah ma-a zong hong nusia thei. Hih phung sung bek pana kihona tawh picing zo lo hi. Tua ahih manin ah Esau le Jacob gamluah ding kituh in ah, ama a pa tung pana a thupha kituh a, gal le sa bangah a kido mah bangin ah, eite in zong i nu i pa tung pana thupha i ngah ding, lei thuphate a hun hong khen ma maw, a hun in hong taisan ma in ah, manlang theithei ah i nu i pa tungah thupha i nget ding kisam hi. Kei bang ka nget hi lo napi in ah, ka tate kipawlkhawm a, thupha ngetna, thupha dawhna hong nei khin ahi ve. Esau, Isaac teek nai lo napi in ah, Isaac teek khit ciangin thupha kipia pan napi in, kei teek nai lo a, thupha nong nget uh ken ci tuan lo maw? Kei ka mit mang nai lo napi in thupha nong nget uh hun nai kei ken ci tuan lo. Mit man hun dong dam ding maw, dam lo ding kithei lo mate. Tua hi teh nong nget nopna uh leh a hun ciang tan om kei ei ci-in ah, ganpi ko in ah, u le nau pawlpi mi teng khawm in ah, mipi le Pasian muhna ken zong ka kisik het lo ding, a zing mah teh ka si pah zongin ah, ka tate a mimal malin a tungah khut nga ngiat in ah, thupha pia ngiatngiat hi. Tua ahih manin ka tate hampha sa hi. Thupha kan nih un a nu a pa in ah, ka deihsak zah tuak uh pia in ah, tun deih loh pen in ah, ko a nu a pa muhmawhna khat hong nei phial zongin kisik nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah tunin nu le pa tungah thupha dawh nai lo na om uh leh, thu ngetsak in cih bek tawh kingah lo hi. Duhna zong hi tuan lo. Isaac in zong thupha a piak dingte bang ci sei ta? Ama duh mahmah nam mate, gam sungah gamsate, innsa zong nei teng napi in, gam sungah sa va beng in, ka duh dan lianin hong bawlsak in, thupha kong piak theih nadingin ci. Na nu na pa'n bang duh hiam, bang deih hiam? Tua a duh a deih namte, na sepna pan na ngah thupha bangbang tawh na nu na pa tungah thupha dawhna, thupha kong honna nei in. Na nu na pa tungah itna lak in. Tua pen tua kipana nang a ding na sih dong a dingin na thupha kong zaipi taka na daupai nadinga kong honna hi. Tua dingin a mimal kim Topa'n thupha hong pia hen. A nihna zong phawk ni, sawm a khat a kimin piakna le piakkhiatna himhim i kisin nai kei leh, mizawng micimawh tampi om, huh ding a kilawm tampi om, ei zat ding zong kicing kei e cih pen mate, tua tawh i om leh thupha ngah thei lo maw? In i zat ding kim lai mah. Tun gentehna in i lesson na en leu cin tua tunin i sin lo hang. Hua Elisha hun lai-a meigong nu bang kialtun hun sunga khat vei bekbek mohkan khat a neih lai pen sawm a khat zong hi lo maw? Khat vei bekbek kang ding, tua kan nadinga singpua a paina kamsangpa tawh kimu in ah, kamsangpa na thu dongin tua teng a gente kei a dingin hong kansak o. Amau ne lo a kansak. Tua a kipan a inn sungah thupha a kang ngei lo thupha ngah hi. Tua pen upna hi. Tua ahih manin Topa a dingin ah, tapa amah i itna le amah i muanna kamsiam i muanna tawh i neih loh bulphuh loin Topa a dingin ah i piakkhiat nopna, mi itna, midangte itna maw, thupiak 10 pen itna tuak hi lel lai. Midang huh tuak mahmah, a cimawh haksa mahmah khat pen En zong nei kha ngei zong kihuh le huh thang cih bang mah hi loin maw, i huh pen itna tawh huhna hi a, tua pen Pasian in thupha tampi ngah dinga kamciam tawh na na koih hi. Tua ding zong tua kipanin ah kisinto ding hanga, a thumna dena i gensa maw, Topa i biakna, i zuihna limtakin zui ni. Mun khat limtaka zui in ah mun khat tak ciah pawhgawp cih bang Topa in deih lo hi. En, Mangmuhna a lian 3 a neu 15 khong pan simsuk lengah pawlpi, Laodicea pawlpi na gen ei. En, Laodicea pawlpi zong Pasian nadinga kicing lo maw? Ama dia laklawh, a zui lah hi buang, a ianga lah sa vet lo, la vot vet lo, laklawh a om ahih cianga tua pen aman luaksuak huaisa. In kipuahpha in, kisik kik in kipuahpha in, na kipuahphat kei leh vauna na na pia hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a beisa hunin thanemna tampi nei mah ni. Ahi zong Topa in itna tawh hong simin hong ngak in ah eite kipuahphat ding hong ngak den hi. Tuni-ah i gen thu, Lai Siangtho kammal i bulphuh om mah bangin ah thupha khempeuh a nei, hauhna khempeuh, daupaina khempeuh a nei, lawhcinna khempeuh a nei, minthanna khempeuh a nei i biak i Pasian kiang zuan ni. Ama hong sawl limtakin zui ni. Ama hong thupiak bangbang upna tawh maw, upna pha loin bel a dangte zuih mawkmawk hi thei lo maw. Upna takpi tawh limtakin zui leng keimah in piakkhiat theih ding hauhna, minthanna, daupaina, mavanna, lawhcinnate ka nei hi, Topa'n ci hi. Topa zuan ciat ni. Topa'n thupha hong pia ciat ta hen. Thupha tawhtang nam thum ahi. Nu le pa zahtakna, piakkhiatna le Pasian tunga cihtakna tawh hanthotna hong pia i siapa tungah lungdam hang. A za a ngai khempeuh a tate in ah thupha, Topa kiang pan hong pai thupha ngah ciat ta hen. Lungdam ei le. Tuni i sumpi i ngah zah hong simpak ning aw. Hi hang ci hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, dente sun an nek khit ciangin ah, AY hun a i neih pen mate, tua pen session thumna, hun thumna in ah zang ding hang a, tua takah chairman dingin ah, AY department panin ah hong kiseh unla, sermon dingin ah, Sia Mung San hi ding hi. Kai le, mailam hun a i hun paidan ding khatvei hong sim ning aw. Zing ciangin ah ni 22 January, Sunday ni in ah sun thusinna om ding a, tua thusinna Pastor Thang Khan Pau in ah hong makaih ding hi. Tua pen nitaklam nai 1 panin ah nai 4 dong maw, hun a ngah peuhmah paikhawm ni, tua takah lunglut huai mahmah hi. En, tua takah thusinna siapa in ah hong makaih ding a, tua khit ciangin ah nitak effort pen zingte kipan, zingte nitak sim a om ding maw. Tua pen nitak nai 8 panin ah nai 10 hi in ah i siate gel pen kikhelsak ding maw. En, zingte, zing nitak ciangin ah chairman dingin ah Pastor Thang Lun Mung, sermon dingin ah Sia Mung San. Tua khit ciangin ah thai ciangin ah ni 23 nitak ciangin ah chairman dingin ah Pa Pau Lian Piang, sermon dingin ah Pastor Thang Khan Pau. 24 January ciangin ah nitak hun chairman Tang K Lianpi, sermon Sia Mung San. 25 nitak ciangin ah chairman Tang Kim Pu, sermon Pastor Thang Khan Pau. 26 nitak chairman dingin ah Pa C.K. Mang, sermon dingin ah Sia Mung San. 27 Friday ni-in ah chairman dingin ah Tang Thang Pu, sermon dingin ah Pastor Thang Khan Pau. Cih bangin ah kihelhsak diamdiam hi hang maw. Tua pen ei bawl tawm hi lo-in ah church board panin ah hoih i sak pen ah a kigel leh hih taka chairman ding ahi zongin ah a kisam bangin ah lungkim taka a kigel hi a, i siaten zong a tua pen amau lungkim takin ah hong sansak ahih manin ah lungdam hang. Tua khit ciangin ah Sabbath kik ciangin ah tuni a i pai bangmah in ah chairman pen Sabbath School Department pan hi ding a, sermon pen Sia Mung San. Divine Service ah chairman dingin ah Elder Gin Sawm Khup, sermon dingin ah Pastor Thang Khan Pau. Tua khit ciangin ah hun tawpna chairman AY Department pan hi ding a, sermon Sia Mung San hi ding hi. Tua khit ciangin ah i phawk dingin ah tua nitak sim i effort-na ah bus nih tua i zat ngei ahi, Sri Kuching pan le Setapak panin ah bus nih zang ding hi hang maw. Tua lo a dangte mun tuamtuam panin ah i tun theih bangbangin ah biakinn tungin ah hunte zangkhawm ding hi hang cih hong gen nuam ing. En zing ciangin ah den a i cih dan i cih bangmah in ah sun hun maw, sun hun ahi thei tengin ah nitak lam nai 1 panin ah nai 4 dong thusinna neikhawm ding hi hang cih hong gen kik nuam ing. I tawpna la dingin ah ZBC 277 i vekpi in ah dingin la sa in ah siapa i thupha piakna tawh i hunte mansak ding hi hang. Topa it teng pai ni ci, Topa min phatna ding lamen nei khawm ni. Topa it teng pai ni, langsak ni i nuamna. Kituak takin la sa khawm ni, kituak takin la sa khawm ni. Topa tawh hong kim a, Topa tawh hong kim a, Zion khua i pai hi. A kilawm khua bang kisai, aw i tun ma teng a tawh i kilawm Pasian khua kisai aw. Ei Pasian thei lote pan mangta kei le uh. Ei vantung kumpipa tate, ei vantung kumpipa tate, thangsak uh nuam a thu, thangsak uh nuam a thu. Zion khua i pai hi, a kilawm khua bang kisai, aw i tun ma teng a tawh i kilawm Pasian khua kisai aw. Vantung gam sung tun ma gam khua sung sim a hi. Om ma le pi siangtho nuam ma, om ma le pi siangtho nuam ma. Zion khua ka lai in, Zion khua ka lai in. Zion khua i pai hi, a kilawm khua bang kisai, aw i tun ma teng a tawh i kilawm Pasian khua kisai aw. Tua hi a la sa uh nu lungdamna khitui, vantung gam a nopna, vantung gam a nopna mun tunna ding lam i zui, tunna ding lam i zui. Zion khua i pai hi, a kilawm khua bang kisai, aw i tun ma teng a tawh i kilawm Pasian khua kisai aw. Lungdam ung ei Topa, cinglo na tate thumna, ki-apnate hong guaksuaksak loin, Tuni na Sabbath ni sun hunpihte nuam takin ah nong kipatpih a, nuam takin ah hong zawhpih na hih manin na hehpihna hong phat kik ung Pa, na minthang tawntung ta hen. Pa Pasian, kong biakpiakna khempeuh uh mihing lam panin ahih leh ka kicin lohna uh tampi om kha ding hi ta mah leh, Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, nang a dingin a namtui biakna in hong sansak in. Mi kim a dingin Topa, na thupha ka san tekna uh a manpha biakpiakna, thugenna, lasaknate hong suaksak ta in. Ka neih lai uh ka masuan khempeuhte uh zong Kha Siangtho Pasian bangkimah nong makaih toh zel ding uh in, Honpa Jesu min tawh lungdam ko-in hong ki-ap kik ung Pa Pasian aw. Amen. Amen. Amen.